Das hammer schun lang nimmer do. Ah, ich hör mich selber. Ah, ah. Leise machen, und gleich nochmal, wart. Schmidi! Bussi Nussi! Moment, erst bin ich dran, sonst hammer lauter Popomänner. Habe die Events. Klangen jetzt 25 nimmer, oder? JAA, ich weiß, es ist zu wenig, viel #Spendenaufruf. Schmidi, kann ich leider nicht zuschauen, hab Spätschicht, ist Samstag wieder Stream? Schmidi, erklär ich gleich. Merci für den Euro. Mike! Soll ich jetzt einen Song dazu? Soll ich einen Song, sag? Sag mal, was ich sagen soll! Und du hörst gleich auf! Du hast eine Scheidung hinter dir! Mein Mike, as always, vielen lieben Dank, Alter. Alex! Habe dort Birgit, zieh sofort die Hosen aus und nicht wieder bloß so, sonst ist das hosenlose Frechheit. Viel Spaß und so sein. Hoppala, Koppel aus der Taschen. Tom, merci für den Euro. Alex, was schreibt einer? Habe die Birgit, was eh schon wurscht ist, am geilen Stream sei dir gegönnt. Nutella-Glas, was ist mit dem Nutella-Glasl? Milka-Glas Fisting. Mag ich's wissen, ne? Mike, what? Mach bitte mal wieder Gustel-Videos. Du warst ja EWOS, jetzt kommt bitte Grieß an. Jetzt hier bitte nicht da auf mit 25 umeinander zum Werfen, ihr verdammten Irren. Jetzt kommt nämlich der andere nämlich wahrscheinlich auch wieder, der die grüßt. Ach, Ruhes. Merci, Alter. Basti, Schmiedl, Schmiedl, Schmiedl Basti Sepp. Merci, Alter, schöne Grüße vom Mike. Bussi aufs Nussi. Löwensepp, merci für den Zehner. Jodelmax, hab ich die Ehre, Meter machen. Heut müssen wir mir alle Meter machen, weil ich sag's Ihnen, wie es ist, die Scheiße muss aufhören. An der Stelle möchte ich mal kurz einwerfen, warum unsere Lieblingsnachbarn die Lieblingsnachbarn sind. Jetzt pass auf, da muss ich nochmal schnell, ja, da muss ich wahrscheinlich weit scrollen im Discord. So, wir waren Hashtags bei Terroranschlägen. Frankreich, Je suis France oder irgend sowas. Irgendwas auf Spanisch. In England, Pray for London. In Deutschland, Hanau war kein Einzelfall. Österreich, Hashtag Schleich di, du Arschloch. Ich hab so viel gelacht, Alter. Ihr hat so geil, ihr hat so geil. So und nicht anders. Liebe Wiener, was sollst du da sonst noch dazu sagen? Ich darf's leider nicht sagen, was ich gern sagen würd, aber ja, weißt du eh, was ist. Stoffel, merci für den Fünfer. Konrad, merci für den Opa! Der Opa ist jetzt ein fucking Mitglied im fucking Volbe Squad! Ich weiß, dass ich keine Nummer gewählt hab, Bitch! So, Opa, merci dir. Herzlich willkommen im Vollbier Squad. Stoffel, Herr Konrad Meier, merci. Patrick, merci. Leute, jetzt chillt's halt. Morgen bin ich so ein bisschen zu wieder ausblendet worden auf einen Schlag. Ich hab nichts da. RT Bürger, heit gibt's von mir amol bissel mehrer, Raute bester Squad. Morgen, das waren 26, 66, das sind zu viel und du weißt es. Ich mag nichts mehr sagen, Alter, weil jetzt, wenn ich was sag, wird's noch schlimmer, Alter. Schleich di, du Arschloch! Na, jetzt schleicht euch, ihr Arschlöcher! Maxi, merci as always. Auf ein geiler Stream. Leute, chillt's bitte, bitte chillt's. Dankeschön, dankeschön. Jetzt kriegst du mir erst einmal einen Haufen rein. Maxi, merci, Alter. Opa, da kommen jetzt kleiner Fünfer, Seitsching, merci für den Euro. Herr Löffler, merci für den 10. Ja, Serie, meine Definition von Glück, nichts zu tun, leicht einsitzen und Alde strickt im Nebenzimmer. Der Alde strickt, Alter? Bürgerliebe, merci für den Drilling. Frische Unterhose, das ist wichtig. Ich hab heute noch gar keine neue. Jetzt hört's halt bitte. Bitte, bitte, Leute. Habe die Ehre, bitte, Leute. Grüße aus Österreich. Special Greets aus Niederbayern. Hashtag Schleich di, du Arschloch. Geilste Nummer des Monats. Bis jetzt. Richtig, richtig gut. Stockner Sepp. 30 sind zu viel, du weißt es, ich muss immer und immer wieder, es hört aber auch nicht auf. Es hört nicht auf, ich tät so gern was erzählen. Zum Beispiel, wann kommt Visage? Was ich mir jetzt wahrscheinlich wieder die nächsten 3 Monate anhören kann. Am Montag kommt Visage. Lukas Mittwoch kommt Amnesia. Und nächste Woche haben wir hoffentlich mit beiden fertig. Definition von Glück. Nix zu tun, leicht einsitzen und Alde strickt im Nebenzimmer, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Ja, das Allerbeste ist immer, wenn sie die Smileys vorliest. Das ist das Allerwichtigste, die Alde. Die Alde ist die Beste, Alter. Opa, merci, viel Spaß beim Hosennädeln, Leute. Das wirst halt oft da, ja, da weiß offensichtlich jemand, wie das Spiel weitergeht. Ja, ich freu mich. Ich freu mich nicht. Das war einfach gelungen. Ja, war einfach reingelungen. Herr Tom Black schreibt, ich tät jetzt was dazu sagen, aber dann wird's gleich noch schlimmer. Ja, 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 ich weiß schon, jetzt hab ich kurz gebraucht, ich weiß schon, was du meinst. Nix sagen. Nix sagen, Leute, kriegt bloß ihr einen Stress. Weil im Chat und weißt du selber, es ist einfach nicht drüber reden. Einfach nicht drüber reden. Herr Leffler, saubere, gestrickte Strimpf, Alter. Das Wort Strimpf. Schön wär's aber das. Sexualkunde, Soda, Strimpf. Schön, schön, gefällt mir gut, Alter. Gefällt mir wirklich gut. Minge TV, merci für deine 3,50. Weil's ja eh wurscht ist, ja, offensichtlich ist es wurscht. Ich mag eh schon nichts mehr dazu sagen. Leute, vielen lieben Dank, I'm serious. Na, ohne Scheiß jetzt, was zum Kruzifix stimmt denn nicht mit euch? Schau da, seit Jahren ZUA. BIST da Beste. Merche für UIS. Niemand braucht sich bei mir bedanken, Also auf geht's, Hosen ausziehen, all die beide Hintern glemmen, dann BIST zischert sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. An all die Beidel, aber keiner aus Stoff, Alter. Wissenschaftliche Erkenntnisse haben bewiesen, dass Stoffbeidel nicht helfen zum Unterlegen. Ja, geht durch. Tischkantenknall! Ich hab mir ins Krankenbett gekackt, kann ich bei dir schlafen? Nein, ins Irrenhaus. Ich hab mir im Irrenhaus ins Bett geschissen. Kann ich heut bei dir schlafen? Ja, das war ein guter, das war ein guter, der ist. Na, Leute, jetzt komm, Alter! Habe Dritteli, Grüß aus der Schweiz, aber die Schweizer denken mir nichts, die haben mehr als zwei Geld. Was haben bei euch 25 Euro so viel wie bei uns drei? Spaß, Michel, merci, muss ich irgendwas sagen? Muss ich irgendwas sagen? Ich weiß nicht. Special Greets an die zweiten Lieblingsnachbarn. Ab in den Chat, Herzalsspam, Hashtag Lieblingsnachbarn 1 und 2 oder Hashtag Schleich di, du Arschloch. Schleich di, du Arschloch! So gehört's eigentlich, so gehört's richtig ausgesprochen, glaub ich. Wenn nicht, dann dürfen mir Österreicher gern berichtigen, in welcher Tonlage, dass man das ausspricht, da hör ich gern zu. Ansonsten bin ich für Schleich di, du Arschloch! Okay, ist das akzeptabel? Kann ich da bitte eine Bestätigung von meinen Lieblingsnachbarn kriegen? Das wär toll. Dankeschön. Raiden. An Silvester schießen wir keine Geräten, sondern schreien wir alle 2020, Schleich di, du Arschloch. Weil ich hab eine finstere Befürchtnis. Ja? Eine finstere, gibt's das Wort Befürchtnis? Eine finstere Befürchtung. 2021 wird kein Mack nicht besser, Alter. Kein Mack nicht. Wenn nicht nur sogar noch schlimmer. Wolfgang Gerbing, merci für den Fünfer, du bist auch da, ich bin auch da. Servus. So, ich hab überhaupt keinen Bock heut, aber hab Bock heut. Ich hab das Gefühl, es wird schlimm. Ja, letztes Mal haben wir die Viecher gesehen in Amnesia, die, wo das erste Mal kommen, und ich weiß genau, wo das hinführen wird. Ich weiß genau, wo das hinführen wird. Ob ich das jetzt gut find oder schlecht find, das weiß ich noch nicht. Oh je. So. So, damit wir's nicht total verkacken, habe die Ehre an erst einmal, ja, so mit 7 Minuten Verspätung. Meister Janni, an den Lukas Betz, an Bertelbur, an den Herrn Lucky Fischer, an den Lukas, an die Saskia, an den Dominik Hauf, an den Monster, an den Krickel Paul, an den Tom Black, an den Nash, an den Legolas, an den Peter Schaller, an den Herrn Kulzer und den gesamten Kulzer Squad, an den Papagani AT, an die Stefanie B., an den Bertelbur, an den Herrn Gerwin, an den Nightbot, ja, der hat sich die auch mal wieder einer bequemt, aber ich glaub, der ist auf Twitch, auf YouTube mag er einfach nicht mehr, ich weiß nicht, warum. Pixie. Pixie, stop it now. Get some help. Get some help. Es ist jetzt schon wieder maßlos 2. Da wird schon wieder maßlos übertrieben und ich weiß nicht, warum. Grüße dich, Herr Bürger, können Sie mir ein Liadl singen, weil ich heit Geburtstag habe? Lasse deine Künste raus, Teufelsgruß. Erstmal merci für deine 50 Euro, du hast heut Geburtstag. So, dann alles Gute! Das war mein Lied. Hashtag alles Gute. Moment, kann ich nochmal? Ja, mag ich behaupten, das beste Lied, oder? Das ist das kürzeste Lied der Welt, aber es muss klangen. Herr Pexi, merci für deine 15 Euro. Hört jetzt bitte schön auf mit den Doppelbeträgen, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall schon wieder. Herr Bavarian Power, merci für den Fünfer, dann nimmst halt noch einen Plastikbeidel. Der ist wichtig. Das muss, wie gesagt, das ist wie, und wenn's nicht in die Hosen knedelst, dann kannst betten, dass es schneit, dann kannst du einfach draußen am Bergi hocken und runterrutschen. Ja? Das ist so das, wie nennt man den Stecker, das Steckerl-Rutscherl wird das geheißen. Ah, das hat irgendeinen bestimmten Begriff, und jeder kennt's. Ich weiß genau, dass es jeder kennt. Das Rutscherl zum Schlittenfahren, wo der Stecker vorne hingeht, ja, das war das für die High-Class-Kids, ja, das waren die für die geldigen Kinder und alle anderen haben bloß so ein geschissenes Plastikscheiberl gehabt, das ausschaut wie so ein Gackerl. Ja. Max Werner, der Bürger ganz trinkelt, was ich mir heint beim Radl nochziehen verdient hab. Du sollst mir nicht dein Trinkgeld geben! This is not how it works! Da, jetzt chillt's halt. Was ist denn los heut schon wieder? Was ist los heut? Was soll das? Ich versteh's nicht. Der Lohn gekommen, oder wie versteh ich das? Ich weiß nicht, der war eigentlich am Montag auch schon gekommen gewesen. Muss sogar, der kriegt sie am 4. einen Lohn. Ich weiß, was ist das wieder? Bamminger Still, hoppala. Merci, Alter. Was? Hurenschlecker? Pfui Deiwel! Glei mol a Hüsen aufgerissen. Was für Hüsen, Alter? Was is a Hüsen? Das is auf alle Fälle Eesterreicher Dialekt, das riech ich bis daher. Und glei mol a Hüsen aufgerissen. Oh, das kenn ich. Der hat das als Hülse übersetzt, aber ich weiß nicht, was du meinst. Uh, der Max, der Quamper, der is Mitglied worden, aber es wird wieder nicht angezeigt, aber den Sound hört man. Das is toll. Das is richtig toll. Richtig gute Sache. Danke, Streamlabs. Das gefällt mir richtig gut. Der Max, der Quamper, der is jetzt aa im Vollbier-Squad. Nur damit du Bescheid weißt. Und nein, ich brauch keine Nummer mehr, weil da geht einfach automatisch meine chinesische Fußballmannschaft im Keller unni und schreit dem zwa! So, Dankeschön. Feuerwehrle Einrad, grüß dich, viel Spaß heut und Prost. Ja, irgendwie hab ich das Gefühl, heut haben wir nicht, also ich hab keinen Spaß, ihr wahrscheinlich schon. Hüsen is a Bier. Ihr sagt zum Bier Hüsen. Aber Dosen, das hört sich so nach Dosenbier an irgendwie. Frag mich nicht, warum. Bitte fragt's mich nicht, warum das so is. Weiß ich nicht. Leute, jetzt is a Ruhe. Leute, jetzt is a Ruhe. Wir haben schon überzogen. Es is 11 nach 20. Wir müssen mit einmal. Es hilft alles nix. Leute, Donations sind aus jetzt. Das kann doch so nicht weitergehen, Alter. Sag nix dazu. Okay. Merci, sag ich, Klaus World. Maxi, merci, dann kommt Herr Kulzer. Hat Stadt Landau eigentlich schon einen Lärmschutzwall um dein Haus beantragt? Nein, aber komischerweise wohne ich allein in der Straße. Herr Kulzer, merci dir. Bayern Spätel, merci. Herr Kindernetter, merci. Marvin, merci. So, a Ruhe is jetzt. Lass ma's krachen, Birger, feier dich und deine Streams. Das freut mich am allermeisten. Das muss euch aber kein Geld nicht kosten. Vielen herzlichen Dank. Ich muss jetzt erstmal meine LEDs einschalten, weil sonst geht gar nix. Meine nagelneue Webcam flackert irgendwie komisch rot. Tut's das eigentlich jetzt auch noch? Weiß ich nicht. Ja. Oh, ich hab die Ankündigung vergessen. Oh, der Padre hat's geregelt. Der Padre hat die Ankündigung im Discord geregelt. Ich hab's vergessen. Er hat aber auch vergessen, dass er mich daran erinnert. Ja, ja. Hat er. Sag's, es is, hat er. Aber er hat's eingehaut. Das passt, passt ihm schon. Marvin, merci für deinen Fünfer. Bussi aufs Nussi. So, Leute, jetzt kennt's euch wieder. Kennt's euch wieder? Können wir das machen? Können wir uns dem da widmen? Das war eine tolle Sache. Wow, es ist schwarz. Ah, okay. So. Ganz wichtig. Pillemann, merci dir. Guter Käse braucht Zeit. Vor allem der untenrum. Licht aus. Ton laut dran. Ich hab das Gefühl, heute wird's furchtbar, furchtbar anstrengend. Furchtbar anstrengend. Ich hab ehrlich gesagt auch schon so halbschaarig vergessen, wenn wir, glaub ich, in so einer großen Halle stehen bleiben. Ja. Ja, drücken wir einfach auf Weiterspielen und schauen wir, was passiert, oder? So, zurück, kleiner Zuschauer. Maul halten jetzt und a Ruhe is. Maul halten und a Ruhe is. Okay. Das beinhaltet auch Klatschen und so einen Scheiß. Ja? Okay. So. Tasi Trianon, hochschwanger, krank, allein, versucht eine Wüstenstadt zu erreichen, in der die Überlebenden ihrer Expedition Hilfe gefunden haben. Als sie nach ihrer Reise durch eine seltsame andere Welt erwacht, ist sie in einer Ruine tief unter den Dünen gefangen. Sie muss entkommen. Und dazu das Bildl da oben. Tolle Sache, Alter. Tolle Sache, Alter. Richtig tolle Sache. Ich hab richtig Bock. Ich hab richtig Bock. Und falls der Erste wieder daherkommt, das hast du gewusst! Sag ich, nein, da ist vielleicht Wodka Gorbatschow drin, ja? Scheiß, mit einer halben fang ich schon gar nicht mehr an. Die schmeck ich schon gar nicht mehr. So, Padre, merci für den Euro. Ich hab sogar eine Donation reingehauen, meine Pflicht wurde. Hau ab jetzt. So, Taste, um fortzufahren. So, das gefällt, das war der letzte Witz für heute. So. Okay. Okay, mir klangt's jetzt schon wieder. Wo haben wir eigentlich? Na, da haben wir. Ja, okay. Ah, ja, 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 ich erinnere mich. Jetzt pass auf, da kann man auf J drücken und dann haben da diese Pylonen. Das war irgend so eine Teleporter-Geschichte und so. Wer das im Nachhinein anschauen möchte, gibt's auf meinem Kanal. Ich hab gestern oder vorgestern hab ich meine Playlists mal neu sortiert und alle vergangenen Streams nach der Sommerpause schön eingebaut. Zumindest die, die es wert haben zum Anschauen. Fangen wir gleich einmal an. Da haben wir gleich einmal was gefunden. Zündhölzel. Da haben wir gleich einmal was gefunden. Was haben wir noch alles? Neun Zündhölzel. Null Lampenöl. Ja, auf alle Fälle haben wir offensichtlich ein Rätsel vor uns. Das ist alles, was ich weiß. Ja, keine Ahnung, dann schauen wir halt einmal, oder? Pass mal auf, jetzt haben wir nochmal Aufgaben und dann haben wir, okay. Jetzt schauen wir mal. Schauen wir mal, was ich hab. Das haben wir letztes Mal auch schon gehabt. Das ist, ja, das ist halt einfach so ein Rätselding. Kann man da schon was tun? Da haben wir noch keinen, haben wir auch irgendwie. Oh Gott im Himmel, was ist denn das? Komplizierter geht's nimmer, Alter. Was ist das? Okay, kriegen wir hin, kriegen wir hin. Was ist das? Okay, da kann man's noch nicht. Okay. Wir müssen offensichtlich. Warte mal. Warte mal. Y, Y und so ein komischer Hagel. Meine geschulten Pro-Gamer-Augen haben nämlich sofort da so komische Radl erspäht, wo ich mir fast vorstellen kann, dass man die Teile drehen kann. Ja, das hab ich mir gedacht. Das hab ich mir gedacht, ja, aber wie? Ja, aber wie? Was leiser? Müssen wir Spiel leiser machen. Das ist schwierig. Das ist so nervig, dass das von Spiel zu Spiel so hart unterschiedlich ist. Ich mach einmal minus 7,5. Besser so? Besser so? Ich mein, ich soll es schon auch hören. So ist es nicht. Mir reißt ziemlich ein, Schädel. Besser so? Schauen wir mal, was da so los ist. Ja, okay. Also, gut, mein geschultes Pro-Gamer-Auge sagt auf alle Fälle, dass es nicht bloß um die Symbole geht, sondern mit den Linien da dahinter zusammenhängt. That's too easy, bitch. That's too easy. Okay, jetzt ist ein Licht gegangen. Was sagt mir das? Ist da ein Schalter? Ah, da ist ein Schalter. Ah ja. Da ist ein Schalter, Alter. Schalter, Alter! So wie mir das anschaut, was müssen wir mit da, da haben so Kreise, das ist schon sehr offensichtlich, dass das da so zusammengehört irgendwie, aber was für ein Kreis gehört denn da wohin? Das probieren wir jetzt einfach aus. Das probieren wir jetzt einfach aus. Oh, da liegt der Tote schon. Geschmackig. So, seit Visage am Montag sind wir ja, keine Ahnung, ich dreh jetzt einfach einmal um und dann schau ich, wie's ausschaut. Ich weiß doch auch nicht, was passiert. Geh weg jetzt da. Psst. Ist das gut oder schlecht, wenn alle drei leuchten? Ich hab doch keine Ahnung, Alter. Auf alle Fälle ist da eine schöne Durch... Ich hab doch keine Ahnung, was weiß ich nicht. Schauen wir einfach mal, ob wir das die, also YMM. YMM. Das kann man finden. Y, Y, wo hat denn zwei M? Da ist doch eh schon. Man kann das doch da dran. Ah, easy, Alter. Easy, oder? Ist das Y? Ist das YMM? YMM! Schau ihm hin, haben wir gleich, haben wir's schon auch, oder? Wir kommen gleich wieder aufs Bauch hin. Well, I guess that worked. Oh, okay. Let's hope that's fixed the portal. Laser. I'm firing my laser! Okay, ich sollte nicht so viel umeinander blären, weil ich genau weiß, was jetzt gleich wieder passiert. Okay, das war wahrscheinlich mehr Dusel als Verstand. Ich hab keine Ahnung, was wir da tun. Warum haben wir den, warum kann man den dritten eigentlich nicht drehen? Kann mir das jemand sagen? Den hab ich nicht drehen müssen. Ah, den kann man da unten drehen. Okay, haben wir offensichtlich nicht tun müssen. Keine Ahnung. So, wir sind jetzt da. Wir haben ja doch. Ja, ich versteh schon. Das ist die Energiequelle für diesen Teleporter, den wir ein paar Kapitel vorher schon in „Sieh nach deinem Baby, wenn es tritt“. Wo ist denn das gegangen? Auf X? Ja, X. Huch. Hallo. Hallo, meine Kleine. Schön zu wissen, dass ich nicht allein bin. Ich hab das Gefühl, das kleine Kaibe in deinem Ranzen wird dir nicht viel helfen, Alter. Salim and I, we never talked about it. His mother was Amara. Amara. So you shall be Amari. Amari. That works for a boy or a girl. Wie wär's mit Atari? Tät ich gut finden. Little Amari. Ja, Little Amari, nerv mich nicht. Metter müssen wir machen. Metter machen. Ich möcht im 5-Minuten-Takt im Chat Metter machen lesen, dass ich nicht wieder umeinander guck wie ein Vollidiot. Muss man vielleicht auch mal da sollten, ist da mehrere so Sachen durchsuchen, weil wir mir keine Lampenöl mehr haben. Schau mal, kann man da irgendwas durchsuchen? Nein, kann man nicht. Schauen wir mal, vielleicht, wir haben kein Lampenöl mehr. Ich renn nicht mit Zündhölzl umeinander. Das ist keine gute Idee. Das wissen wir alle, wie wir da waren. Für alle, die mich fragen, wann gibt's Visage, das gibt's am Montag. Ich hoffe, dass wir am Montag damit fertig werden. Bis jetzt haben wir jeden oder jedes Visage-Kapitel auf zwei Streams fertig gekriegt. Ich hoffe, dass wir auch das fertig kriegen. Und ich hoffe, dass wir nächsten Mittwoch mit Amnesia fertig werden, weil ich echt, ich hab die Schnauze so voll von dem Horrorscheiß. Ich sag das, wie es ist. Das am Montag mit Visage, das hat mich schon wieder sauber aus dem Leben gekickt. Ja, gibt's da nichts mehr zum Sammeln oder was? Offensichtlich ja nicht. Da hinten schaut noch was sehr verdächtig aus. Da ist ein Loch. Hier ist ein Loch. Hallo? Was haben wir da? Ja, man kann das auch alles zusammen. Da haben wir auch schon einmal was gefunden drin, gell? Da haben wir auch schon einmal was gefunden drin. Das sollte man vielleicht einmal öfter machen. Ja, siehst das? Siehst das? Was sag ich denn? Was sag ich denn? Gut, Zündhölzl, besser wie nix. Besser wie nix. Wo geht's da auf? Wo geht's da auf? Schauen wir noch wieder. Schauen wir noch, da tun wir gar nicht lang an. Was ist da los? Nix. Dreckletten, pfui Deiwel, hau ab. Hau ab! Anderes Wort für Rudel Wölfe. Wolfgang. Wolfgang. Ach Ich wiederhole mich nur ungern, aber diese Community, Alter. Bigler, merci dir für dein Fünfer. Wen hammer noch gehabt? Den Leffler, Grüße aus Nemec von Katja und dem Lucky auf einen geilen Stream. Katja, Lucky, Bussi, Lucky, Leffler, Lucky. Also auf alle Fälle müssen wir irgendwo. Ah, ja, okay, ich glaub, ich erinnere mich. Und dann gehen wir wieder in die Halle zurück. Schauen wir mal, vielleicht geht der Teleporter schon. Ich kann's mir zwar nicht vorstellen, weil es war ein bisschen too easy. Aber wir werden sehen. Wir werden sehen. Es gibt vier Kapitel im Visage und das letzte hat's in sich. Okay. Ob wir das vierte noch spielen dieses Jahr, weiß ich noch nicht. Ich glaub eher nicht. Ja, sollt Leit aa mal was drauf haben, um sich zum Gfreien. Okay, jetzt geht die Scheiße wieder los. Was hammer? 10 zu 9. Mir kann ma da mal Licht machen, ja? Schaut's gleich viel besser aus. Gefällt's mir gleich viel besser. So, da hammer beim Teleporter Sepp. Schön, dass diese Zusatzlevels so super lang halten. Das gefällt mir am allermeisten. Oh, Baby. Baby schreit. Immer wenn's so blau blinkt, dann schreit's Baby. Stay out of the darkness. Na, schau hin, was sag ich denn? Wir müssen bloß besser schauen. Wir müssen bloß ein Hauseck besser schauen. Ja, vielleicht sollte man da auch noch alles durchsuchen, bevor die Scheiße am Eskalieren ist. So, Zettel lese ich nicht mehr, ich mag nichts wissen von der Scheiße. Da schau her, und was muss ich finden, Alter? Jetzt können wir, ja, gleich mal viel, das ist gut, das ist gut. Na, da rennen wir jetzt nochmal im Kreis rundum und sammeln mal einen Scheiß ein, weil's nicht hilft. Wenn's noch überhaupt mehrere gibt, aber schaut mir jetzt auf Anhieb nicht so, vielleicht ist in dem Schubkarren was drin. Nein. Ich weiß nicht, irgendwo haben wir runnergehen können. Oh, was ist das? Was haben wir hier? Ah, hier ist zu. Ja gut, testen wir mal unseren Teleporter. Genau, Leon Wolf. Habe die Ehre, hier ist die Wolfgang. Leon Wolf, merci dir. Grüße an die Wolfgang. So, jetzt drücken wir einfach mal aufs Knöpfel und schauen, was passiert. Nein, there's definitely something wrong here. Definitely something wrong here. Ich erinnere mich an, ja, ich erinnere mich. Was eventuell wrong sein kann. Ja, exakt. Ah, hab ich mir schon gedacht. Da haben wir letztes Mal doch schon umeinander gedreht. Das haben wir doch letztes Mal schon eingestellt. Ja, mit der Maus da umeinander gewichtelt. Und jetzt ist total im Arsch, oder was? Wow, toll. Okay. Ist das jetzt gut oder schlecht, dass da kein Strahl mehr runnerkommt? Ich weiß nicht. Drücken wir nochmal aufs Knöpfel. Knöpfel. So, wehe, es lasert mich jetzt weg. Oh, shit. Shit. No. Something's still wrong here. Das sind Sachen, die mag ich nicht hören. Was ist jetzt? Ah, okay, ja, ich verstehe. Jetzt kriegen wir wieder, das ist so eine Energiezelle, die haben wir auch schon mal gehabt. Und die hat man auch irgendwo da einstecken können, ich weiß bloß nicht mehr wo. Was ist mit der zweiten da? This one is empty, I think. Ach, die, okay, die ist kaputt. Die können wir aus, das heißt, wir brauchen, ja, okay, verstehe, verstehe. Die müssen wir jetzt irgendwo einstecken. Irgendwo einstecken. Welcher Witz, Alter. Welcher Witz, Alter. Das ist bloß die Frage, wo's da hingegangen ist. Ich weiß nämlich, um ehrlich zu sein, nicht mehr. Wo haben wir jetzt, also auf alle Fälle nicht da, wo wir da herkommen, dann können wir eigentlich bloß noch da rein. Irgendwo ist man doch dann runtergegangen und dann war eine verschlossene Tür, wo das Viech schon wieder einen frisst. Was haben wir da? Under desert ruins and Roman bricks. What was this place about? Some sort of outpost for that other world. Ein Vorposten für die andere Welt. Ah ja, da haben wir offensichtlich schon durchsucht. Und das erinnert mich einfach nicht mehr so wieder, was ist. Aber da schauen wir jetzt nochmal genau durch, weil ich da garantiere, dass wir noch was finden. Vor allem, wenn man so Sachen aufmacht. Ja, was sag ich denn? Mach, lass halt auf, du Spacken. Oh, was sag ich denn? Was haben wir da jetzt gefunden? Lampenöl, mittel, eine Flasche mit einer mittelgroßen Menge Lampenöl drin. Okay, da gibt die große gibt 5, die mittlere 3 und die kleine 1 wahrscheinlich. Haben wir da sonst noch was? Oh, man kann nicht alles umeinander werfen in dem Spiel. Gefällt mir übrigens gut. Zur Not, ich nehme mal sicherheitshalber den Hammer mit, damit nichts fehlt. Ja, dann haut er auf den Zehn auf. Bum, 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 bum. Und dann war's wieder der größte Witz für den heutigen Abend. Können wir eigentlich schon wieder aufhören. Vor allem, ich weiß nicht, was schlimmer ist, wenn irgendeine asoziale, scheißbehinderte Musi im Hintergrund läuft oder wenn... Was haben wir da? Ätherischer Resonanzkörper. Einstellen, Schalter für ätherischen Fluss, Portalkammer, Fokus, Steuergerät. Sockel und Schild und Kugel. Leidener Flaschen, Energiespeicher. Und am Hauptbahnhof fährt ein der Anal-Express von Landau nach Woiersdorf. Dankeschön. Ja, wahrscheinlich müssen wir in das finstere Scheißloch da oben, wo ich überhaupt keinen Bock mehr hab. Aber das wieder Grey Fox. Ich habe erfolgreich die Uni abgeschlossen. Helmut, Hausmeister. Die erste von zwei. Ja. Ich mach jetzt da kein Licht an, weil ich da noch weiß, dass da nix war, gell? Weil ich weiß bloß nimmer, wo wir hin müssen. Nein, das war die geschlossene Tür, das weiß ich noch. Machen wir ruhig mal ein paar Fackeln noch. Da müssen wir aber auch nicht her, offensichtlich. Irgendwo, da waren wir doch schon. Da waren wir doch schon an irgendeiner Tür, da wo wir das Teil einstecken haben müssen. Ich weiß jetzt bloß nimmer wo. Da noch was finden? Ja, schau hin, man muss bloß schauen. Birger, mach deine verdammten Batz. Ah, da hinten ist noch eine Tür, dann kann's da gewesen sein. Da waren wir auch schon. Ja. Da führt eine Blutspur rein. Da hab ich richtig, ja genau, da ist das Ding schon offen. Jetzt pass auf, da können wir das Ding nimmer anhalten. Ja, schau. Mach gleich mal Licht, weil das kann bloß schlimm ausgehen. Are you ready, little one? Little one? Metermacher, ich les euch schon. Motiviert's mich, Leute. Wir müssen uns da durchboxen. Es hilft nicht. Es hilft einfach nicht. Auch wenn's wahrscheinlich noch fünfmal schlimmer wird, wie's eh schon war. Scheiß Spiel, Kruzifix. Warum spielen wir sowas überhaupt? Ja, ist das die aktuelle Hölle? Ja, Gott sei Dank. Das möchte ich aber auch hoffen, gell? So. So, wie viel Zündhölzel? Inventur. Neun Zündhölzel, acht Lampen. Wir stehen gar nicht schlecht da, aber ein paar mehr so Flaschen hätte ich gern. So, zünden wir jetzt, da ist schon wieder stockfinster. Wir zünden jetzt auf dem Weg da hinten alles brav an. Ja, jetzt krieg ich da einen Schlagerl. Und dann, naja, da geht's offensichtlich nicht hin. Mein Kruzifix, mei, wie ich's hass, mei, wie ich's hass. Was hör ich da schon wieder? Stop it, please. Warum wackelt das so, weil ich das selber bitte sag, ja? Okay. Was haben wir da? Wo haben wir da eigentlich? In irgendeinem scheiß Alien-Raumschiff oder was soll das? Und was haut da schon wieder umeinander? Ich weiß es nicht. Okay. Okay. Ja. Was haben wir da? All empty. Alle, okay, das sind so verbrauchte Energiezellen, okay, verstehe, verstehe. Gehen wir erst mal einmal her. Eins nach dem anderen. Erst mal herum rundum. Bringt jetzt sowieso gleich wieder irgend so ein Hurensohnviech raus. Was haben wir da? Caelid hat noch mehr volle Leidener Flaschen ausgegraben. Es ist zwar offensichtlich, dass sie zum Antrieb des Portals benötigt werden, doch ohne eine andere Kugel werde ich sie nicht bei einem Versuch verschwenden. Scheiße, hätten wir die Kugel mitnehmen sollen. Birgit, Milka Glasl Fisting, Hashcode Discord Insider. Danke, Birgit. Allerdings bin ich jetzt sicher, dass der Inhalt der Flaschen diese flüssigkeitsähnliche Energie, die diese Vitae ist, von der Alexander sprach. Okay. Das heißt, man kann sie die. Da ist ein weißer Pfeil am Boden. Und zeigt in das dunkelste Loch ein, wo da ist! Du kannst mir am Arsch lecken! How about this? Was ist das jetzt? Zerbrochen? Zerbricht das wieder nicht. Oh, das war ein cooler Slide. Starker Slide. Gut, was haben wir da? Ja, schau hier, haben wir schon wieder was gefunden. Weg mit dem Schund. Haben wir schon wieder was gefunden. Ein paar Zündhölzerl. Passt dem schon. Kann man da, kann man schon in die Töpf kann man reinschauen. Hauptsache reingeschaut in die Töpf. Haben wir da noch? Nein. Ja, einmal rundrum. Uns wird leider nichts anderes übrig bleiben, wie irgendwann da in irgend so ein scheiß Loch rein zum. Au! Ich garantier's dir. Das mag ich aber auch hoffen! Die Aldi, die Aldi, die Aldi. Kriegt gleich eine auf den linken Topf. Meta machen, ich lese euch schon, ich lese euch schon. Gehen wir erstmal in das helle Loch runter, da waren wir noch nicht. Gehen wir mal da runter. Schauen wir mal, was gibt's da? Das sind auch alle leer. Was möchtest du mit dem Scheiß? Da gibt's nix. Ja. Naja, wir haben ja voll. Haben wir voll. Was ist das? Under the sign of the Seven, on the third rise at the second calling, I, Karangi, make this record. The harvesters have adapted to the refinements to the hunting ground. Over the last 10 rises, I mark a full yield of 17 cells, which is an improvement of four cells over the previous cycle. Mareku suggests that the new transfiguration batch may be a contributor. I advise a cycle with prior harvester stock to eliminate uncertainty. So recorded, in her name eternal. Das is jetzt irgendebbem weitergeholfen. Und warum stapelt da jemand Klorollen? Hey, ich bin der Scheißhausfahrer! Wow, hat mir das jetzt irgendwas geholfen oder kann man da irgendwas machen? Anscheinend. Ah, das is e Tür, wart einmal. Nö. Und es freiräumen? Nö. Ja gut, dann bleibt uns wahrscheinlich nix anderes. So, übrigens, kurzer Reminder, hat jeder e Zeitung untergelegt? Hat jeder e Zeitung untergelegt? Ja, ich möcht hoffen, Alter. Pro-Gamer-Tipp, Zeitung, Zewa Zeitung. Saugt mehrer. Mehrer wie Tena Lady, Alter. Da is Tena Lady ein Scheißdreck dagegen. So, lass mich raten, wir müssen in das scheiß dunkle Drecksloch rein. Oder? Da, wo der weiße Pfeil ist. Das, ja, schön. Wunderschön. Ah, jetzt wird's asozial. Brauchen wir nicht diskutieren, wird asozial. Oh, da is gleich wieder hell. Doch nicht so asozial. Nein. Oh. Na, da han schon wieder Licher im Boden. Na, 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 na. Irgendwas schäbert schon wieder. Lass mich, lass mich, mach Licht an. Wenn das der Hurensohn da rausgrabt, dann scheiß ich ihm ins Gesicht. Sag das, was ist, ich komm und scheiß ihm ins Gesicht. Was haben wir da? Die geht garantiert nicht auf. Ja, wer hätte das gedacht? Locked on the other side, I think. Was ist da wieder? Steine. Tu die Steine weg. Nein, lass mich. Klopp mich ins Eck rein und ich wart drauf, bis ich verhunger. Das ist mir, weiß ich nicht, das ist mir lieber. Was war denn das wieder? Wo, vor allem wo? Schlaganfälle derer mehrere. Ich weiß nicht, warum ich das jetzt da anzünd, aber wahrscheinlich, weil da einfach zum Netzlegen. Bitch, please. Pro Gamer. Ja, genau. Und jetzt grabt dann der Hurensohn da aus dem Loch raus. So offensichtlicher geht's ja wohl wirklich nimmer, Spei. Komm, wir verstecken uns ganz professionell hinterm Mikrofon, so wie wir selber tun. Ja, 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 okay, oder so. I don't like this at all, Amari. It's too dark down here. Es verändert mich. It's changing me, little one. I don't know what's happening to me. Wolf Dragon is a gute Idee, is a gute Idee, das werd ich nachholen. Ja, schmatz du mit deinem Baby, währenddessen bau ich ihm da die Bude zu. Ja. Da is gleich Ruhe. So, da machen wir schön brav zu. Ich sag dir, dass die Steine da nicht zur Gaudi liegen. Ja? So, da gehst her. Scheiß Gollum, Alter. Scheiß Gollum, Alter. Fick dich, Gollum. Abflug. Ja? Kannst du mal sauber da schießen gehen. Nix mehr jetzt da mit dem Loch rausgraben und so ein Scheißdreck. Habe die Ehre. Das, wenn wirklich funktioniert, dann weiß ich ganz wurscht. Jetzt hab ich alle Steine am Gollum eingelegt. Das muss doch die Lösung gewesen sein, oder? Ist jetzt aber nur der Scheißstecker da dort. Achtung, der gute alte Hashtag Kobe! Nein, das muss gegangen sein schon. Warum glaub ich, dass die so ein Alien rausknädelt? Die Vermutung hab ich aber auch. Ja, was ist das jetzt? Hallo? Dann will ich wieder einen größeren Stein. Du Mistmatz. Da passt nicht mehr durch. Mein Junge. Was sperrt denn da noch? Da muss doch die Tür jetzt aufgehen, das gibt's ja nicht. Ja, easy, oder? Ja, keine Ahnung. Ganz ehrlich, wir haben Leut da, die das Spiel schon gespielt haben. Ist das richtig, was ich da tue? Ich geh nämlich schon davon aus. Hat sich jetzt nicht, oh, da ist noch ein Loch, hab ich grad gesehen. Ich druck doch ja. Okay. Hoppala. Ich hab nicht gewusst, dass ich reingehen muss. Was soll denn das? Ich hab auch gedruckt, ich hab so gemacht. Oh, ich hab ihn angezogen und gedruckt, da steht ja nichts drauf, Alter. Dann probier ich beides. So, wenn der Hurensohn jetzt aufspringt, dann krieg ich einen Schlaganfall, Alter. Ich weiß nicht, ob ich offen oder zulassen soll. Machen wir erstmal Licht. Licht ist gut. Alex. Oh. Alex Sterling. Oh God. Oh God, no. I'm so sorry. Go. Follow her. Save Hank. I'm going after Richard. Best of luck, Tasi. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Do, es geht a, dad a aufgeh, wenn ma net eigeht. Psst. Was is jetzt? Baby hat doch getreten. Was muss jetzt da? Da gibt's nix. Das sind wieder diese komischen Psycho-Runen. Unter dem Zeichen der Auranga am zweiten Aufgang zum zweiten Ruf mache ich, Karangi, diese Aufzeichnung. Kannst mir am Arsch lecken mit deinem Psychopathengelaber. Bin fertig, genug. So, ich hab e super Idee, Leit. So. Zugesperrt. Zugesperrt, Maul gehalten, Abflug. Was is das da? Schaut aus wie e Folterbank. Was kann das? Kann das was? Ah. Schaut aber a bissel aus wie e Spiel. Ne? Sitzen zwei Leit, spielen a bissel was. Weiß nicht, was das soll. Wo geht's jetzt da weiter? Gibt's da was Tolles? Da gibt's nix Tolles. Is das was Tolles? Nein. Muss schon sein. Müssen wir noch mehr aussehen. Schauen wir mal, ob's da noch. Hab ich jetzt zugesperrt, gell? Mach auf! Ah, das war a bissel buggy, glaub ich, hä? Oh, da geht's runter. Hätt mir mal jemand sagen können, gell? Ich ahne Fürchterliches, Alter. Ja, Pfeil. Okay, die is zu. Ah, da kann man noch was machen. Oh, sehr schön. Ah, das heißt meistens aber nix, heißt nix Gutes. Heißt nix Gutes. Meistens, wenn man Sachen findet, heißt nix Gutes. Ganze Scheiße. Die Scheiße, der heißt für mich nix Gutes, Alter. Das haben wir schon mal gehabt. Das haben wir schon mal gehabt. Immer wenn ich so e Türl aufmach, passieren schlimme Sachen. Immer wenn ich so e Türl aufmach, passieren schlimme Sachen. Oh Gott. Okay, erstmal in stabile Seitenlage. Was ist das jetzt? Oh nein. Was passiert, wenn ich da drauf steig? Okay, Phase 1. Ich versteh nicht, was. Okay, oh mein Gott. Oh mein Gott, ist diese Light. Das ist ein Labyrinth, oder? Ja, das helle Flamersi, der Birger, mei Aldi, hat gesagt, du schmatzt zu viel beim Spiel. Ich hab gesagt, sie soll die Waffel halten, weil der Hans sonst den Flammenwerfer ausbaut. Wennst für den jetzt von deiner Alten kein Fotzen nicht gekriegt hast, dann hast du die richtige Alte, Alter. Ja, mich tät immer noch interessieren, was da. Ah ja, verstehe. Ja, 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 hab schon verstanden. Was ist dann das da für ein Schalter? Was tut der Schalter? Ich check nicht, was der erste Schalter da zum Suchen hat, weiß ich nicht. Aber das Ding da. Ja, in weiser Voraussicht nemm ich den gleich mal mit. Ja? Oder nein, weißt was, den stellen wir dabei da auf. Ich weiß zwar nicht, was der tut, aber das tun wir jetzt einfach. Ja? Weil in weiser Pro-Gamer-Voraussicht, das muss doch gehen. Das ist doch gelogen, dass ich den noch nicht aufschieben kann. Na, offensichtlich nicht. Okay. Oh mein Gott. Just making sure you're all right, little Amari. Boah, ich, boah, lecker. Wenn's. Psst. Dann. Da sin überall so Schalter, Mann. Durch da. Da sin überall so, wie soll ich denn da auskennen, Alter? Oh Gott. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Weißt, was ich ahn? Dass dann gleich so ein Drecksviech daherkommt und ich da irgendwie durch muss. Du kannst mich mal. Okay? Okay. Hier hocken, Maul halten, schauen. Waren wir da schon? Haben wir da schon? Haben wir die Fackeln angezündet? Ich hab doch keine Ahnung mehr. Was? Lass mich. Das gefällt, Licht ist wichtig. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Da schaut's gut aus. Frag mich nicht warum, aber na, da schaut's nicht gut aus. Ah, was ist los mit mir? Da, oder? Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, wo soll ich hin? Wo soll ich hin? Lass mich! Ah, lass mich! Oh mein Gott, Alter! Oh mein Gott, Alter, was bist du? Oh mein Gott, Alter, was? Tasi? Ist das ein Freund von mir? Hab ich jetzt? How can you live? Was? Lass mich? Oh nein. It knew me. It knew me. Alter, nein, ich muss jetzt nicht aus dem Scheißdreck da raus, währenddessen der da rumrennt. Just no. Ach komm. Alter. Alter, Alter, was ist denn das für eine Scheiße? Fuck you! Alter, Alter. Ist der da? Ich hör ihn doch. Sprungplatten. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss, Alter. Ich weiß nicht, wo ich hin muss, Alter, aber Tischkanten. Der mag nur schmusen, ja. Rechts von mir ist er, wenn ich ihn richtig höre. Da haben wir so, okay, da haben wir so Steine, die müssen wir wahrscheinlich irgendwo hinlegen. Ah, leck. Ich hab keinen Schimmer, wo wir hin müssen. Alter, bis ich das außerfind. Da liegt was, da liegt Lampenöl, das ist schon mal ebbs. Seht man den hier irgendwo? Sucht mich jetzt der Hurensohn oder schreit er bloß umeinander, oder? Was? Oh mein Gott, Alter. Ich weiß halt nicht mehr ansatzweise, wo ich überhaupt hin muss. Ich seh bloß die zwei Steine da. Ich mein, mit denen muss ich garantiert irgendwas tun und er schreit da hinten, wo ich hinschau, irgendwo umeinander. Zusammengestrahlter Volltrottel. Lang schon wieder. Ah ja, warte mal, vielleicht machen wir einfach. Ja? Ah, okay. Ja, ich verstehe schon. Oh. Das kleine Lampenöl brauchen wir jetzt aber auch nicht. Ja, wow, des hat mer widder super weit gholfe. Wie viel Zusätzle hammer noch? Zwo. Geh, leck mir am Arsch. Kruzifix. Ich weiß halt überhaupt net, wo mer überhaupt hin müssen. Was war denn jetzt, ey? Was war denn jetzt? Maul halten. Stimmt das? Stimmt das? Ich will wenigstens, da hammer was, nein, da hammer nix. Was redt, was pafelt dann der Volltrottel? Ich krieg en Schlaganfall! Schleich dich, du Arschloch! Du sollst, was mir einfällt! Ich weiß net, wie mer da. Irgendwie muss mer doch da rundum gehen. Ich hab kaa Zeit zum noch mein Baby zum Schauen! Kriegst du überhaupt was mit, Spei? Da geht's net weiter. Da, dann müssen mer irgendeine Plattform finden, wie mer da jetzt umkommen. Da kann's ja net unfassbar viele Wege geben, das gibt's ja net. Ah, da geht's zu wahrscheinlich, ja. Ja, was? Da kann mer drüber springen, das hab ich vorher schon gemacht. Hammer schon. Da, warum liegen da so markant zwei Steine umeinander? Warum liegen da so markant zwei? Da hinten waren mer noch gar net, ja. Hammer da hinten schon? Ich werd wahnsinnig, ey. Ich werd wahnsinnig. Brauchen mer net diskutieren, ich werd narrisch, braucht sich keiner wundern, wenn ich mich einschläfern lassen geh. Da, da, ah, oh. Was? Closer. Get away from me. Also ich bin Vollgas am Durchdrehen, ich weiß net warum. Warum bin ich so am Durchdrehen? Ich weiß net, was passiert. Lass mich. Was passiert da? Ah, okay. Oh, wie asozial kann man was machen? Jetzt lass mir meine Ruhe, du Arschloch! Hallo? Oh, da hinten, da is er irgendwo. Lass mir meine Ruhe! Ja, ich verwende die Maus und WSAD. Okay, und jetzt bin ich wieder normal, oder was? Okay. Ja, ich versuch Meter zu machen, Leute. Alter, ich hab die Schnauze so hart voll. Ja, leck mich am Arsch, Alter. Leck mich bloß am Arsch, Alter. Ich mag nimmer. Da hinten hab ich ihn gesehen. Da hab ich ihn gesehen. Du Arschloch, du. Ich weiß überhaupt net, wo ich hin muss, aber ich geh einmal zu dem kleinen Licht. Ich weiß doch auch nicht, wahrscheinlich muss ich halt die Laterne da holen, oder? Was weiß denn ich? Da, das Ding da schaut mir an, als brauch ich das. Also, da fängt auf, ich weiß nicht. Da hammer kein Licht nicht. Was soll ich machen? Ich weiß aber nicht. Ah, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Nein, nein, nicht wieder narrisch werden. Komm. Nicht, nein, nein, nicht, nicht, nicht. Nee, lass mich nicht, da sterben wir wieder langsam. Möchtest du mich verarschen? Alter, halt dei Fotzen jetzt, was? Is mir schon klar, da gibt's kein Licht. Kinder, da gibt's kein Licht. Bin ich da jetzt gestorben? Schaut mir aber auch nicht so, als wär ich gestorben. Is mir schon klar, dass ich schauen muss, dass ich im Licht bleib. Da gibt's aber keins. Schaut mir jetzt ehrlich gesagt auch nicht so, als wär ich gestorben. It's like Ja, genau. Like I'm sleepwalking. Schaut mir nicht so, als wär ich gestorben, schaut mir so, als tät das so kehren, keine Ahnung. Alter, wenn mir der Hurensohn jetzt dann nochlauft oder irgend so ein Scheiß da drin. Bin jetzt gestorben. Serious? Serious? Bin ich jetzt gestorben? You serious? Ja, gut, ich hab gehofft, das gehört so. Da waren wir schon. Da waren wir noch net. Get away from me, get away. Back off, girl. Wo is denn da weitergegangen? Da haben wir was. Machen wir da ein bissel so. Hilft das sowieso. Ein, zwei Steine. Meine Güte. Ich krieg schon das Kotzen, ey. So. Leave me be. Leave me alone. Vorher haben wir doch da durchgekommen, oder net? Was is denn jetzt anders? Ich wer narrisch! Schrei mich net so behindert an, langsam nervst mich! Grunzt der irgendwo im Eck umeinander? Ich versuch Meter zu machen, ich kenn mich nur leider net aus. Ja, Entschuldigung, ich komm nimmer weiter. Wieso is denn das Ding da daueraktiv? Das war vorher net daueraktiv. Gehört das so? Was hat er denn für ein scheiß Problem da drin? Ja, der is net ganz dicht. Der is net ganz dicht. Dann gehen wir wieder zurück aus, keine Ahnung. Ich weiß doch gar net, was ich da soll! Da geht's nirgends hin! Wie schon wieder lästig bei so einem Scheißdreck! Du bist geistig behindert! Das gehört doch net so! Da geht's net weiter, da geht's net weiter. Das Einzige, da hab ich vorher ein Ding außen eingeschaltet, so eine Plattform außen eingeschaltet. Und das is jetzt daueraktiv auf einmal und ich weiß net warum. Leave me be. Ja, leave me be, mach Tür auf, du Spacken! Leave me alone. Hat irgendjemand einen super tollen Tipp, der das Spiel schon gespielt hat? Keine Ahnung. Get away from me. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Es geht nicht weiter. Es geht nicht weiter. Es geht hier nicht weiter. Tabletten. Ich scheiß auf Tabletten. Wenn ich nirgendwo durchkomm und weiterkomm. Generell ein berühmter, wenn du immer mit einer Hand an derselbigen Wand läufst, rechte Hand, rechte Wand, kommst du irgendwann automatisch raus. Ja, in der Regel schon, wenn sich net Türen auf und zu machen, wenn ich. Es geht halt nirgendwo mehr weiter. Dann machen wir halt das Prinzip. Probieren wir's aus. Probieren wir's aus. So, hier, da. Brr, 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 brr. Dann haben wir da links, da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter, da liegt der Dodiedepp umeinander, da kommt man nicht durch. Da ist alles zu. Da ist kein Trampolin, hätte ich schon fast gesagt. So, dann haben wir da herin. Da herin, da geht's nicht weiter, da müsste eigentlich die Tür da aufgehen. Eigentlich müsste da die Tür aufgehen oder woanders die Tür aufgehen. Was, ich versteh nicht, was jetzt los ist. Links, da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter, da geht's nicht weiter. Mir steckt man fest, Alter. Mir steckt man da herin einfach fest. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich sag, dass die scheiß Platten da verbuggt ist. Ja, und jetzt verreck ich gleich wieder. Da, die Platten ist daueraktiviert. Hab ich da vorher nicht den Stor runterschieben müssen, damit ich weiterkomm? Es gibt keinen Ausgang. Bitte sagt es mir, wenn ich blind bin. Schau halt am Boden, ob was auf der Platten flackt. Da flackt nix auf der Platten. Hier flackt nix auf der Platten. Die Platten ist aber aktiv. Ich glaub, die Platten muss ich aber deaktivieren, damit die Tür da aufgeht. Ja, mit das da, was wir vielleicht noch schauen können, ob so ein, wenn man ganz nah an die Dinger ohne geht, ob da eine Tür aufgeht. Das haben wir vorher auch schon gehabt. Das will mir da vorstellen, aber das bin ich jetzt schon fünfmal abgelaufen! Ja, jetzt verliert halt langsam der Typ auch seine Gruseligkeit. Jetzt nervt er mich. Ich hab keine Ahnung. Leute, ich hab keine Ahnung. Die zwei, da waren noch Platten, aber, oh, vielleicht bringt die was. Probieren wir's mal. Probieren wir's mal. Nein, er lässt sich auch nicht aktivieren. Keine Ahnung warum. Ist da eine zweite Platten bei der aktiviert? Ja. Ist. Geht er. Aber das juckt das Ding net. Kaputt. Ich weiß net wie, ich sag's nur ungern, aber du hast gewaltig verkackt, Burli. Warum denn? Ja, ich weiß ach net wie. Ich komm halt einfach nimmer außer. Ich lad jetzt einmal nochmal nei. Vielleicht hat sie einfach, keine Ahnung, vielleicht hat sich der Schalter aufgehängt oder was weiß ich, was kaputt is. Aber das hat jetzt hoffentlich ja selber jeder. Toll, haben wir wieder super, der blan Metermacher hat vielleicht net hingehaut, aber laden wir mal das Level nei. Es schaut mir nämlich so, als hätt die Mechanik am Bäcker, warum auch immer. Kruzifix, Mann. Und dass man in der Finstern stirbt, nervt mich wieder anders. Vielleicht. Nö. Nö, nö, nö. Nö, nö. Nö. Schauen wir das da mal. Aber nö. Mehrere Sachen auf den Plattenschirm. Das können wir noch probieren, ja. Ich sag's euch, wie es is, hab ich jetzt mein Savegame aufgekackst, oder was? Möcht's ihr mich verarschen? Möcht's ihr mich verarschen? Jetzt da mal den zwei. Das haben wir aber vorher auch net machen müssen. Ja? Da is vorher auch einfach die Tür aufgegangen. Keine Ahnung. Na, schreien wir das ein bisschen wieder. Wenn wir wieder in der Finstern. Vielleicht sollte man wieder mal nochmal in der Finstern sterben. Ja, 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 stirb. Mach's nur schlimmer, komm. Nochmal sterben, vielleicht resettet sie sich dann, weil es war jetzt, das hat sich halt einfach nicht resettet. Dann kann man die beide schirmen. Ja. Ja, den ziehen wir wieder da her. Nein. Ich kann an dem Viech net vorbei. Ich kann da net rein. Ich kann einfach net rein. Normalerweise müsst eine, wenn ich die Platten da, die hab ich ja vorher deaktivieren müssen. Ja? Da haben die Steine draufgelegt, zack. Blub, blub, blub. Dann hat sich diese Platte hier resettet. Aber die bleibt ja daueraktiv. Und dann is da eine Tür aufgegangen, wenn mich net alles täuscht. Da um oder da um. Weil wir mit das Licht da angezündet haben, die geht jetzt nimmer auf. Das war's, Alter. Was soll ich jetzt machen? Wow. Klasse Game. Wunderschön. Eigentlich soll ich sofort mein Geld zurückverlangen. Scheiß Fotzen. Das is im Arsch. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich schau jetzt mal, ob ich bestimmte Speicherpunkte laden kann. Ah ja. Portalkammer, 20:12 Uhr. Ach komm, na. Als ich das gespielt hab, is links eine Tür aufgegangen, ich war im selben Bereich wie der Ghoul. Ja, da waren wir schon. Aber dann bin ich gestorben. Guide lesen? Nein, nicht, da brauch ich jetzt keinen Guide nicht. Wir waren ja schon weiter. Wir waren bereits weiter. Aber dann bin ich gestorben. In der Finstern. Ja, das war's ja dann. So was fuckt mich an, Mann! Scheiß Behinderung! Da bin ich so richtig krass lästig. Halbe Stunde für Katz. Für die verfickte Katze. Für die Katze. Scheiß geistige Drecksbehinderung. Ja, Taste fortzufahren. Ui, geil. Wieder super, wieder super, super nächste Stunde jetzt. Scheiß lästige Drecksscheiße. Lauf einfach, weil wir sowieso wissen, was passiert. Wie langweilig ist die. Was? Ja, komm, leck mich am Arsch, Alter. Ja, Baby, du kannst umeinander drehen, was du möchtest. How about fuck you? Mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Scheiß Idioten-Drecks-Scheiße, sowas nervt mich so hart. Langts mir eigentlich das ganze Spiel schon wieder. Tu weg den Scheiß jetzt. Ja, mach ein wenig schneller da. Mach ein wenig schneller da, mach ein wenig schneller da. Bla bla bla, mach die Kisten auf. Schneller, schneller, nix shit, nein, nix irgendwas stimmt hier noch nicht. Wir wissen genau, was nicht stimmt. So, Mötter machen. Bitte machen Sie einen Mötter. Bitte. Come on. Ja, come on. Schnauze halten. Sonst gibt's Alt F4 deinstalliert, Bitch. Dann spielen wir Warzone und schießen mir Leute ins Gesicht, weil's mir gelangt. So, wunderschön. Eine mit dem Scheiß drum. Machst auf oder machst nicht auf, ich weiß nicht, wie ist das gegangen? Ja, passt. Hilft nicht! Speedrun, Level 5000, Gas! Gas, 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 schneller! Dann machen wir ein bisschen schneller da. Ready, little one? Das, wenn allerdings nochmal passiert, dann wird das Spiel deinstalliert. Das ist eigentlich auch klar, oder? Hoffe ich. Werd mir schon gar keinen Kopf abreißen, weil dann gelangt's mir. Wenn ich behindert Spiel selber, den 180 Mal denselben Scheißdreck da. Ja, wow, leck mir am Arsch. Da kann ich auch nicht auch durchlaufen, weil wir genau wissen, dass nichts passiert. Lululululul. Oh, lololol. Ja, ein bisschen Licht machen wir mal, weil sonst sehen wir zuerst nichts. So, nimm das. Mal Kerzerl anzünden, ja, mit dem Pinsel, streichen wir ein wenig weiß an, passt, mach die Tür auf, komm. Ja, bla bla bla. Haben wir da irgendwo wichtiges Lampenöl gehabt? Ich weiß nicht mehr auswendig. Haben wir da Lampenöl gehabt? Lampenöl. Give me some lamp oil. Give me some fresh lamp oil, bitch. Was haben wir da? Oh, wir haben gar kein Lampenöl. Da müssen wir fast eins finden, aber. Da haben bloß behinderte Zündhölzel drin, die können wir nicht brauchen. Zündhölzel, my ass! Zündhölzel, sowas, ach, das ist eigentlich der Overkill, Alter. 15er Stein! Morgen, Leidl, was versäumt? Naja, ein bisschen was. Puren Rage hast versäumt. Puren Rage. Merci für dein Zwickel, Alter. Ah, da waren wir auch schon. Ja, da kannst du umeinander tüchteln, was du möchtest. Juckt mich nicht. Halt dei Fotzen. Ja, dankeschön. Da, das mir reißt mir einfach. Was ist da wieder? Bleib am Stor hängen, du Fotzengesicht. Ist das ein Wort? Weiß ich nicht. Da ist es auch nicht weitergegangen. Da links oben ist es gegangen, oder? Ja, kannst du umeinander greifen, was du möchtest, interessiert mich nicht. Hau ab. Aber mit dem Schund, Kim, ja. So. Wunderschöne Geschichte. Ja, da ist jetzt die beste Geschichte der Geschichten. La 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 la. So, haben wir schon wieder da. Haben wir schon wieder da! Wenn die Scheiße jetzt nicht geht, dann krieg ich einen Schlaganfall. So, das ist. Ah, jetzt müssen wir erstmal die ersten paar Meter durch, bis der Typ wahrscheinlich wieder kommt. Ich glaub, das gehört so. So, haben wir schon drin. Servus! Ja, ja, jetzt erschreckst du mich halt einfach nimmer, gell? Schade drum. So, das haben wir auch gehabt. Muss das Teil aber so. Siehst du das? Dann geht die Druckplatte in die und dann macht sich halt irgendwo eine Tür auf. Die Frage ist halt bloß, wo. Ja, ist schon recht. So. Was? Wer ist da wo? Irgendwo ist er. Steppt er schon umeinander. Ich seh ihn schon. Hier. Oh, schön, wenn wir da gefunden haben. Irgendwo steppt er. Hat der uns vorher absichtlich gefunden, oder? Hallo? Da sind wir doch vorher auch rausgekommen. Komm. Wo müssen wir hin? Da schaut's gut aus. Na, hat er mich doch erwischt. Hat er mich doch erwischt. Wie haben wir das jetzt triggert? Ah ja. Ja, du erschrickst mich einmal und dann nimmer. So. Also der kommt immer erst einmal und schlagt die zusammen. Ja, hab ich mir schon gedacht, ja. Dann schauen wir mal nochmal zu. Und dann haben wir eigentlich eh schon fast wieder so weit. Get the fuck off me! Ja, du hässlicher Hurensohn, eigentlich sollt ich dir deinen Schädel hauen. Das ist ganz Mädel wieder. So, dann haben wir eigentlich eh schon fast so weit wie jetzt grad. Aber. Hey, how can you live? So, jetzt hockt er wahrscheinlich wieder in seiner Scheißbude drin, nehme ich an. Keine Ahnung, un mir roasten jetzt do einfach durch wie die Blöden. Dat man sonst. Psst. It knew me. Weescht? Mit meim Springe. Do kenne mer was owaschieben, das schaut verdächtig aus. Kenne mer do durch. Lampenöl kenne mer brache. Hinweis, du kannst deine Öllampe jetzt nachfüllen. Ja, das is mir wahrscheinlich egal. Ich muss mer e bissel Licht mache, weil sonst sterbe mer wieder behindert. Ja, mir roasten jetzt einfach wie die Wilden umeinander. Wie die Wilden, Alter. Wie die Wilden. Do hammer was. So. Was? Ah ja, jetzt hammer eh schon wieder do. Also do drin. So, gesehen jetzt? Jetzt hammer das Ding do obe do. Mach do e Licht hin. Un jetzt schieben mer's auf die andere Platte auf. Un jetzt geht die Tier do auf. Siehst du's? So. Un die Tier do rechts un links, die war einfach net zu. Siehst du's? So. Schauen wir mal, ob wir auf die Schnelle noch e Lampe finden. Nein, natürlich nicht. Psst. Okay, jetzt wird's wieder asozial. Okay, so in Watscheln gehört, das gefällt mir jetzt gar nimmer so gut. Aber hammer schon wieder so weit. You think you'll escape? Ich hör die ganze Zeit steppen. Den hab ich. Kurzer Pro-Gamer-Check. Do is er. Vielleicht hab ich mein Headset verkehrt rum aufgehabt. Du Arschloch! Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Hallo? Ja, jetzt hammer wieder am Anfang, ne? Das is e gute Sach. Das is e richtig gute Sach, du. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Wo is er? Zeig mir den. Zeig mir den, Hurensohn. Ich weiß nicht, wo ich hin. Ich weiß nicht, wo hin. Ich versteck mich do. Na, du Arschloch! Na, lass mich! Lass mich halt! Ich weiß nicht, wo ich hin soll! Geh do weg, du Wichskind! Kruzifix, Mann! Wer soll sich denn do auskennen? Was soll ich machen? Mein Gott, die Kruzifix, die rennen bloß im... Mein Gott, ist das eine Behindertenscheiße! Kruzifix! Ja, leck mich! Muss ich mir jetzt wieder e Viertelstunde lang meine Sterbesequenz zuschauen und dann geht wieder nix! Weil ich flipp aus! Mei, sowas kotzt mich so hart an, Alter. Oh! Ja, ich beleucht mich für den Ghoul und wenn ich mich net beleucht, dann stirb ich in der Finstern. Wie scheiß dumm is denn das alles? Ja, mach e bissel schneller do, komm. Komm, bittschön. Weil der Alte nimmer gruselig is, es hilft net. Raus jetzt aus der Scheiße! Ja, look at me, I'm a verdammter Spast. Halt dei Fotzen, du scheiß dumme Scheißhaushur. Da, wo sin mer jetzt? Wir sin jetzt wieder im selben Scheißloch. Ich weiß halt net mehr, wo ich hin muss, weil alles gleich ausschaut! Run, big girlie! No way out! I'll wait for you! I can wait! How much time do you have, Tasi? Fuck you, Wichser! Medusa hat's verstanden, du Fotze! Okay, tschüss. Klang ich schon wieder. Klang ich schon wieder. Best game ever. Wo is Flaschenöl her? Oh, this? Oh, it used to belong to my father. He always said it brought him good luck. So einfach war's gewesen. I think you've done pretty well for me so far. Alles klar. Einmal links, nochmal links. Bis da. Okay. Anastasia, right? I'm Leon de Vries. I'm planning this. Leon de Vries. Tasi. Leon die Fresse. And this is Salim, my husband. Der morische Einfach bin ich auf jeden Fall jetzt. Wahrscheinlich bin ich einfach zweimal behindert gestorben und sie haben mich einfach vor den Ausgang hingestellt, weil sie gedacht haben, Alter, das ist so ein Kacken, Alter, stell ihn einfach vor den Ausgang hin, der kann nämlich gar nix. Meter machen, ja, wir müssen Zeit aufholen. Tut's nicht her, los geht's. Mir ist scheißegal, wer mir jetzt da ins Gesicht springt, da, das ist wieder irgend so eine Alien-Scheiße. Haben wir keine Zeit dafür. Hau ab. Da, drehst du auf. Komm. Hashtag Kacknoob möcht ich in den Chat haben, ja? Man muss auch mal einsehen, dass man einfach nur schlecht ist. Ist aber auch Hurensohn-Passagen, brauchen wir gar nicht diskutieren. So, was haben wir da? Bewege dich vorwärts und drücke, um ein Objekt zu schwingen. Schluckt mir das, wenn ich's auslass? Dunk. Haben wir da? Okay. Wow, eine in drei Glätten. Fralle! Da ist aber auch noch ein Trick, hab ich gesehen. Ja, da ist schon wieder so ein asoziales Hurenloch. Und da geht's jetzt nicht weiter, oder wie? Toll. Wow, da freu ich mich aber. Ja, da freu ich mich aber. Was haben wir da? Was haben wir da? Ah, das schaut so aus wie so eine Maschine, die da reinfährt, was auch immer das Ding tut. Ja, schaut mir fast so, als müsste man in die Lett rein. Wunderschön, wunderschön. Ja. Wenn ich jetzt in der Letten von irgendeinem Hurensohn davonlaufen muss, dann krieg ich einen Schlaganfall. Was ist mit dem da drin passiert? Haben wir's verkehrt rum in den Käfig eingesteckt. Oh, haben die Menschen quasi, okay, ich verstehe. Haben die Menschen vielleicht Energiequellen, so Matrix-mäßig? Ah, haben wir doch direkt gesehen. Ja, wenn mir jetzt wieder irgendwas ins Gesicht springt, halt die Fotzen, Alter. Krieg ich Schlagerl, krieg ich Schlagerl. Ah, das schaut doch nach Treppen aus. Ah, nimm aber zuerst die rechte. Na? Ich weiß nicht warum, aber wir nehmen zuerst die rechte. Was haben wir da? Müssen wir mal auffüllen. So. Na ja. Tolle Sache. Mal da. Schaut aus wie so eine Falltür. Okay. Was haben wir da? Nix. Sag mal, wo sind wir da? Was ist denn das? Haben wir jetzt in einer Pyramide oder haben wir in einem Raumschiff mit Kabeln oder This is the machine. Das ist die Maschine, die ich von oben gesehen habe. What the hell is it? It's making my teeth ache. Was hat's mit dir denn jetzt? Du sollst da nicht reinbeißen, du Rindviech. Please, Alex. Save me, come and save me. I need you. Was ist denn jetzt? Richard. Da lebt noch einer von unseren Freunden! Wir kommen rein. Oh, da. Wie geht doch da nicht, soll ich jetzt da reingehen, oder wie soll ich das? How could I help it? Please don't punish me. Wo ist denn jetzt hin? Ah, da hinten. Just let me go home. Please let me go home. Mommy, please. Bitch! Richard! Tja, da schaust du! Was ist da? Sorry, God. Hold on. I'll get you out of this. That's it. That's it. Wie rum? God, it hurts. But God, that's it. Come on. Ja, mach halt ein wenig schneller da. Bevor der andere wieder vor der Tür rausgeht. Garantiert 2 Sekunden, bevor ich einmal raus bin. Ja, brauch ein wenig, Alter. Was ist los mit dir? Was ist da los? Ja, dann rauchen wir halt dabei eine. Ah, ja. Richard. We gotta get out. They'll catch us. They'll catch us. Es ist der Richard, der mir die ganze Zeit läuft. Richard! Du Wichser! I'm sorry. I'm sorry. What the fuck? Was? Take her! Du! Boah, du Wichser! Boah, du Wichser, na, Alter. Just no. Oh, na, Alter, oder? Okay. Offensichtlich hammer mir jetzt grad so en kleiner Flashback gehabt und wären mer zu dem Viech, oder wie soll ich das verstehen? Ich glaub, keine Ahnung. Wie heißt diese Foltermaschine mit denen? Oh, der Greenscreen schon wieder. Warum sagt denn keiner was? Warum sagt denn keiner was? My head. Eiserne Jungfrau, Korinthia Sprengi. I feel so. Ich hätt fast gesagt, die goldene Jungfrau. So empty. What did I do? Also werden Menschen da als Energiequelle genutzt. Was san das für Arschlöcher? Scheiß Aliens, oder was san se? Oder Aliens sind mein Kryptonit. Ich sag's euch, was ist, bin ich raus. Und jetzt halt? Ist das der Richard? Oh, Richard! Oh, der Richard hat keine Finger mehr, schau hin. Couldn't stop me. Richard war sus, Alter. Red is sus. Weg mit dem Schund. Und jetzt, was ist jetzt da Tolles? Passiert irgendwie? Nicht so wirklich irgendwas, oder? Was kann das da? Kann das was? Ja, uns wird ein bissel damisch, wenn wir da sind. Bin ich richtig? Ja, und jetzt? Ja, und jetzt? Hallo? Hallo? Ich komme nicht mehr raus. Ich komm. Hallo? Was? Das wird in alle Amnesia-Teile referenziert, aber da sieht man's erst mal. Was wird referenziert? Alternatives Universum mit besserer Technologie. Ach so. Ich hab die anderen Amnesia-Teile nie gespielt, so wirklich. Nur in die guten alten PewDiePie-Zeiten angeschaut. Aber da hab ich mich nie um die Story gekümmert oder was da eigentlich los ist. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich komm schon wieder nicht aus der Bude raus. Man, das Zeug da schaut irgendwie sus aus. Da, das da brauch ich. Das Ding brauch ich. Weiß aber nicht, was ich tun muss. Schauen wir mal. Haben wir nicht da reingekommen? Hallo? Tja, Kinder, ich hab schon wieder keine Ahnung. Ich bin ein Vollidiot. Einfach mal einmal weiter rundum gehen. Now. Richard's life. I should take this back upstairs. Ah. To the machine. Jetzt haben wir die Bestätigung, da ist ein Richard sein Leben drin. Jetzt steckt man Richard in die Maschine und beamen uns einfach davon und dann ist er Ruhe. Baby hat was gesagt. Oh God. God, little one. Did that machine... Did it hurt you? Did I hurt you? Shit. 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 I shit on my pants. I know. I know what's happening to me. Just like Leon. Ja. Just like Leon. Also wir werden mal langsam auch zu so einem komischen Viech, glaub ich. Also hab ich so, zumindest so ein bisschen den Eindruck. Ist jetzt da irgendwas aufgegangen? Ah ja, da ist aufgegangen. I can feel you. I promise you. Was ist denn das wieder für eine Metzgermaschine da, wo ich jetzt da gleich wieder reinschwimm? Alter, was ist das? Ist der andere schon wieder da? Hau bloß ab. Okay, da haben wir heben. Okay. Too obvious. Was hammer da? Kann ich runnerspringen? Nö. Ich glaub, ich weiß, was da, ich weiß, was das ist. Ein Smoothie Maker. So schaut's ungefähr in dem Bauch einer Frau aus, wenn sie ihre Tage hat. Zu obvious. Ja, ja. Too obvious. So, jetzt. Oh, wieder. Nein, ich weiß genau, was passiert. Ja, genau. Das war so offensichtlich schon beim ersten Mal. Du ekelhafter Hurenmaulmann, hau ab. Was ist das? Jetzt haben wir ihm den Arm ausgerissen, oder? Scheiße, du beschissenes, kleines, dummes Mädchen. Ja, wieder der beschissene, ekelhafte Motherfucker! Okay. Oder? No, schreibt er. No. Wo hammer jetzt? Ich komm nicht mehr raus. Wo ist denn oben und unten? Oh nein. Ich ahne Fürchterliches. Ich bin nicht wie. Leon thinks we should leave you. Leon is right. I'm just slowing you down. What did I say about self-sacrificial bullshit? We're not going to give him the satisfaction. You hear me? Hank. I hear you. Also die Labyrinthpassagen war jetzt schon gscheit beschissen, ne? Also die, wenn uns beim ersten Mal, wenn wir durchgekommen wären, dann war das eine richtig geile Passage eigentlich gewesen, weil es richtig asozial ist. Aber wenn's abkackt, dann hilft's ja nicht. Was haben wir da? Zeitsching! Der Golem schaut aus, wie wenn meine Schwester der Hunger packt. Da wird's so tiefer. So, Meter machen. Per Zeitsching, merci dir. Let's get out of here. Don't think about it. Don't think about it. He's behind us now. He doesn't matter. Okay. Ja, das ist wieder eine ganz tolle Sache da. Ganz spitzenmäßig. Schauen wir mal, was können wir aufladen? Lampenöl klein. Können wir leicht mehr, wir haben noch zwei Sägen, wir haben noch ein Funkgerät. Was tut denn das? Das kann auch nichts geben. We just need to get this canister into the machine upstairs. Okay. Then we can leave. Auffi ist gut, auffi ist gut, da bin ich auch dafür. I think. Oh je. Oh nein, leck mir am Arsch, Kind. Leck mir am Arsch ein wenig. Oh, na, doch, vielleicht was ist das. Zündhölzel, gute Sache. Da haben wir was gefunden. Oh, Licht. Toll, wunderschön. Also wieder zu. Ach, da ist ein Leiter. Was haben wir da? Okay. Gott sei Dank, dass wir das Zündhölzel verschwendet haben. Richtig, richtig, richtig gutes Zeug. Richtig gutes Zeug. So. Jetzt könnten wir uns vielleicht einmal wieder aufs Spiel einlassen. So ein bissel aufs Spiel einlassen. Hab ich da jetzt was watscheln gehört? Die scheißen Ratzen, ich schwör's dir, wenn er mich da oben jetzt anschreit. Muss ich doch wieder in mein Gesicht einhängen, damit ich mich verstecken kann. Einigermaßen brauchbar. Oh, Behälter. Garantiert was drin. Das heißt, wieder mal nix Gutes, wenn da was drin ist. Heißt nix Gutes. Ah, ist aber nicht viel drin. Hätte man aber auch mehr einlegen können, Entwickler. Da hätte man mehr einlegen können. A bit further. Max der Quampert schreibt, das Spiel macht mich so aggro, weil ich es nicht verstehe und weil der Spacko-Golem nervt. Du musst es gar nicht verstehen, glaube ich, du es schon. Da ist wieder so ein Paralleluniversum da und da haben irgendwelche Viecher, die darf ich jetzt einfach mal als Aliens bezeichnen. Und die nehmen uns als Energiequelle. Baby, Baby schreit, Achtung, Baby. We're safe. We're away from him now. Das sagt's mir zu oft. Seitsching, nochmal mehr so wieder. Darf ich bei dir streamen? Ich hab auf meinen Stuhl gestuhlt. Kann ich auch bei dir streamen? Ich hab auf mein Irrenhaus-Bürostuhl geschissen. Oh nein, schon wieder so ein komisches Ding. So. Die Tieren haben noch nie was Gutes bedeutet in dem. Oh nein. Noch nie was Gutes bedeutet in dem Spiel. Okay, schnell. jetzt sin ma da herum wieder. Da sin aa wieder Zündhölzl, warum auch immer. Ja. Herr Schöttner! Achtung, Achtung, ich hab da jemanden, der im Vollbescott beitreten möchte. I feel a bit better in here. Ja, sagst merci, schreibst dem zwar, Bussi aufs Nussi. Klausi, merci für die Squad-Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat, habe die Ehre, Klausi. He and Richard were in love. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Einfach wieder zurück, oder was? Wie, du springst auf, ich schwör's dir, Alter. Alex, with Richard complaining. Den haben wir doch vorher schon gesehen, den Alex. Oh God. Oh God, no. Oh nein, da grabbelt schon wieder was. Go. Follow her. Wieso kriegst du jetzt ein Flashback, oder? Save Hank. I'm going after Richard. Best of luck, Tasi. Weiß ich nicht, was mir das wieder sagen soll. Jetzt haben wir wieder, ah ja, wir müssen mal nach oben und das Ding in die Maschine einstecken. Ja, ja. Versteh ich schon, versteh ich schon. Kriegen wir. Kriegen wir hin. Weiß bloß nimmer so hundertprozentig, wo's hingegangen ist. Ich glaub, da. So, wann werden wir jetzt überrascht von ihm? Wann werden wir jetzt von ihm überrascht? Hätte man mal vorher lieber die Lichter angezündet, zefix. Oh, das hat gleich, also gleich schnell wieder rein. Haben wir schon wieder gesehen. Maxi, merci für den Drilling. Hast du Facebook-Stream eigentlich aufgegeben? Ich kann momentan bei Restream nicht per PayPal bezahlen und ich hab keine Kreditkarten. Deswegen kann ich momentan nicht auf Facebook gleichzeitig streamen. One, my dearest. Ist nicht aufgegeben. Sobald das wieder geht, dann schalte ich das wieder dazu. So schaut man aus, wenn man Weißwurst mit Ketchup frisst. Ja, das glaub ich auch. Bist du Chicken sein Bruder? Ja, ich bin Chicken sein Bruder, Alter. Beste Bruder, Alter. Er ist Chicken Crispy und ich bin Chicken Nuggy. Das ist gut. Chicken Nuggy. Chicken Nuggy. Oh mein Gott, ist der finster. Oh, ich hab Errungenschaft gekriegt. Mörderin. Mach ich die Lampen aus. Bist du deppert oder was? Da ist stockhell. Stockhell ist da. Füll ma eine, hammer neine. Oh, leck, Reimemonster. Bitch! Füll ma eine, hammer neine. Dum, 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 dum. Füll ma eine, hammer neine. Dum, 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 dum. Füll ma eine, hammer neine. Wo müssen wir hin? Ja, wir müssen das Ding in die Maschine stecken, gell? I need the other canister that I used for the door. Ah ja, stimmt, müssen wir. Mein Gott, Baby, halt doch mal deine Fotzen jetzt da drin. Ich brauch den anderen, das Ding. Das stimmt, wir müssen das Teil da raus, oder? So, das raus, so. Dun, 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 dun. Oh mein Gott, nein. Nein, nicht schon wieder die Scheiße. Nein, nein, just no. Lauf, lauf. Ja, toll, wow. Ui, ui, ja, wurscht. Was ist denn? Oh nein, nicht wieder oben, nein. Na! Just no! Just no! Ach. Jetzt kommt dann Dariel. Dann reibt mir davon. Dann spei ich und dann sag ich Best Game ever. What? Oh. It's you. Hab ich mir ein wenig vertut, Andariel ist ein Boss im Diablo 2. Ich hab eigentlich. Are you there, little one? Okay. I hope you're all right. Nein, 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 lass mich. I need to find another way back to the portal. Oh, super toll, ja. Wow, toll. I have no idea what we did to deserve all this bullshit. Alter, Maul halten, Maul halten. Galadriel, korrekt. Mondzebra, gut, dass ich euch hab. Was tät ich ohne euch? Außerdem bin ich eh schon wieder so mindfucked, dass ich nicht weiß, was ich da seh. Wo haben wir denn da jetzt eigentlich? Was, warum? Warum haben wir da? Was tun wir da? Wie tun wir da? Kommen wir da durch? Oh, stop it! Aber was soll denn das? Aber lass mir mal in Ruhe jetzt! Was tut der so? Oh Gott, ich hör schon wieder so ein Viech. Ah, jetzt sind wir wieder da, oder? Oh nein. Jetzt ist natürlich die Tür auf, ja. Lol. Lol, er hat Roffel gesagt. Da war vorher das Viech drin und hat irgendjemand gegessen. Das nehmen wir mit, das ist wichtig. Oh, setzen wir uns halt den Helm auf. Dann nehmen wir das Schwert mit. Schwert kann man brauchen. Was haben wir da? Oh, du bist echt Chicken sein Bruder. Wer ist der Chicken, Alter? What do you see? Who the fuck is Chicken, Alter? It's dark, Mama. It's so dark. Oh, das ist so cute. She's so cute. Bisschen retarded, aber cute. Arwen! D'Arwen hab ich eigentlich gemeint, aber Galadriel is aa in Ordnung. Is mir wurscht, eine von dene zwo, wen kommt, bin ich zufrieden, Alter. Ah, Mann, warum nimmer? I'm not sure about this, little one. She led us this way. I just hope there's another way back to the crater. Was ich noch net ganz versteh, is, was die Tussi, die komische blaue Tussi do möcht. Das is ja quasi, eigentlich is wahrscheinlich gar net so abwegig, dass das eine Galadriel is. Weil die tut uns ja Gutes. Ja, das da tut uns nix Gutes. Das is alles, was ich weiß. Ich weiß eigentlich gar net, warum ich die Fackel anzünd, wenn ich in einer Sekunde eigentlich gleich wieder geh. Irgendwas is komisch. Lass mich. Irgendwas is komisch. Irgendwas tut schon wieder komisch. Da is schon wieder so e Fut in der Wand. Ja, immer weiter oben. Ganz tolle Idee. Ganz super toll. Wow. Ui. Na, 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 net schon wieder. Komm. Gucken wir uns gleich mal ins helle Licht ein. Ins helle Licht, da is gut. Mach mal Licht da. Mach mal ein Licht da. Mach mal ein Licht da. Mein Gott, warum immer weiter oben? Ich mag net. Lass mich mal in Ruhe, Alter. Was haben wir da wieder? Mach auch mal Licht. Jetzt haben wir bloß noch e Rätsel. Super. Gut gemacht, Birger, gut gemacht. Dafür en da drin. Ha! Sag ich doch. Achtung, hören wir uns die Weirdo-Scheiße an. Ich les vor, ich les vor. Das sind die sieben Herrscherinnen des Ur-Nayars. Linie. Ur-Nayar, die vereinende erste Herrscherin. Iren Seestern, Speer der Inseln. Takimira, Taranga, Marai, Stein. Leck mich am Arsch, was weiß ich, was das für Leit san. Lass mir mal in Ruhe. Lass mir. Ah, da is er, da is er. Ah ja. I see, I see. Ah, wow, da san Stacheln dran. Wahrscheinlich fallen die runter, wenn ich reingeh. Lass mich ran. Lass mich ran, bittschön. Okay? Und immer schön finster. Immer schön maximal finster, das is das Wichtigste. Das is das Allerwichtigste. So, was haben wir da? Ich hab keine Zündhölzel mehr, Kinder. Um Gottes Willen. Ja, rein ins Loch, da is gut drin. Da is schön drin im Loch. Schön. Schön rein ins Loch, um Gottes Willen, Alter. Wenn wir jetzt einfach vorbeikommen, war das. Mann, zu dem Mongo! Zu was ist? Um Gottes Willen, Alter! Entschuldigung, falsche Tür. Ja, gibt's da sonst nix, oder was? Ja, mag ich jetzt aber auch nicht herausfordern. Na, da mag ich aber jetzt auch nicht mehr zurück, also was. Okay, da hinten is er, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Ich weiß jetzt auch nicht, ich schleich mich jetzt da vorbei, keine Ahnung. Ah, okay. Okay. Das ist ein gutes Zeichen. Ja, da gehen wir rechts. Lisbeth. Three. Wo is er, wo is er, wo is er? Ich seh ihn da vorne. Ich seh ihn. Da rechts, da rechts, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Schnauze halten, wir laufen jetzt einfach vorbei. Brudi, wir laufen jetzt einfach vorbei, komm. Einfach durch, einfach durch, kriegen wir schon, gell? Oh shit, oh shit, kriegen wir doch nicht, doch kriegen wir. du Wichskandl, keine Ahnung, was soll das? Hau ab! Fuck you, game. Okay, Lampen hat noch ausreichend Öl. Das is schon mal net so verkehrt. Come on. Das Game, Alter! Soll abhauen! Soll mich lassen! Lass mich spielen, lass mich! Oh. So, jetzt können wir mal 3 Minuten Zeit schinden, Alter. Losing it. Zuhören, ich rauch dabei. Writing it down. Leon. It's Leon. Leon de Vries from Cape Town. Gar nicht so unwichtig. Charles. Mother, Elsa. Gold mining job. Putting in machines. Upping the yield. Streamlined. Efficient. Völlig Making the lazy bastards work for a change. Crashed in the desert. Bunch of upper class pill cops. Fucking crazy shit. There was a ghost. I think there was a ghost. Maybe dreaming it. A broken face. Split in two. Vines. Vines everywhere. That fucking French bitch Tasi. She only had to do one fucking thing. Fucking Her fault. Her fault I'm losing it. She killed us all. Der Jonas fragt: Birger, was is besser, Visage oder das da? Das is a gute Frage. Das sind für mich zwei verschiedene Spiele. Da laufst, ja, obwohl, Kapitel 3 lauft ma auch davon, aber folgst der Geschicht auch, Birger, mittelmäßig. Mittelmäßig irgendwie. Die drehen alle durch da unten. Ganz einfach. Das is recht viel Geschicht, hat das net. Sonnenkönig heißt, wenn wir schon bei Chicken Nuggets sind, einmal ficken oder hart? Wie bitte? Ein McChicken mit Salat. South Park Folge 1? Ja, auf alle Fälle Staffel 1, oder? Wenn nicht sogar Folge 1. Oder ist es die Folge, da wo's Dings verarschen? Wie heißt's denn? Das komische schwarze Viech da, wo es vier Teile Horrorfilm gibt. Was kein wirklich Horrorfilm ist, aber egal. Ich kann nicht sagen, was besser ist. Visage ist bis jetzt ungeschlagen. Das da ist einfach ein anderes Spiel, das ist einfach anders. Das ist sauber abgedreht. Ja, also diese ganze abgespacede Scheiße da, da bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, wie gut, dass ich das find. People lived here. Überall Helme, keine Ahnung, was die mit Römerhelme, Alter. Ist vielleicht ein Zeichen, dass das schon seit sehr langer Zeit deren, keine Ahnung. Ah, dann machen wir lieber mal die Tür zu. Machen wir lieber die Tür zu. So, das ist gut. It's comforting somehow. Was denn? Hab ich aufgemacht? Oder wollt aufmachen? Ja, super toll. Wow, bin begeistert. Was ist denn jetzt wieder? Lass mich doch mal in Ruhe. Ich hab nix da. Ab. Oh mein Gott, ja, das war so klar. Lass mich ran, da muss ich durchgehen. Das erinnert mich auch schon wieder ein bisschen an Visage, da war das ähnlich. Alter, was sind denn das für asoziale Drecksviecher? Ich krieg's Kotzen, Alter. Ja, lass mich ran und irgendeiner springt mir an. Mein Gott, asozial. How about fuck you, game? Hm? What the fuck bist du? Was, was, was? Ich weiß nicht, ich lauf da. Mach Tür zu, schnell, mach Tür zu, komm. Mach's Licht an. Und mach Tür zu. Sehr schön. Sind wir schon safe? Sind wir schon safe? So, mach's Licht an. Und dann tät ich gern in die Fut der Wand reinegraben. Da tät ich jetzt gern reinegraben, aber ich darf wahrscheinlich nicht. Oh. Blacked out just now. Genau, okay. Das ist, glaube ich, ein wichtiger Part, deswegen wird er auch vorgelesen. Ice everywhere. Staring at me. In the dark. Nearly shat myself. Got away, crawled, got in here. Shit scared. Heart pounding. Stuff around my eyes, inside my head. Like wires or tentacles. Grows when I'm afraid. Or when I think about what she did. Skin is fucking awful. Changing. Seen this before. The change. He changed. Right in front of us. Then we were in the desert. Doc, Hostess, piece of shit Darcy. I don't remember after that. The fuck is this place? Why did they leave me here? Ja, offensichtlich hat der Leon e Problem mit uns. Weiß net, was mir ihm do haben, aber er mag uns net. So, offensichtlich hab ich mich grad selber eingesperrt. Offensichtlich hab ich mich grad selber eingesperrt. Müssen mir wieder aufmachen, das hilft uns net. Falscher Weg, offensichtlich. Mir duckt mer was. Ich weiß halt net, verfolgen mich die oder net, oder? Ah, is das, wie asozial kann man was machen, sag. Bitte lasst's mich einfach in Ruhe. Schleicht jetzt er umeinander, oder was? Psst. Psst. Wo is denn der jetzt hin? Wahrscheinlich haben wir wieder mit Dusel und mehr Dusel als Verstand durchgekommen. Ich weiß doch net, was ich da tue. Ich weiß doch. Hau ab! Ich mach jetzt net so. Nein, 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 net wieder sterben. Net wieder in der Finsternis sterben. Nein, wo soll ich denn jetzt da Licht herkriegen, gute Frau? Ja, man, das schaut ja aus, als hätt ich da. Ah ja. Mal Licht da. Ah, das is gut. Das is gut für uns. Das is richtig gutes Zeug. Alter. Weg da. Ah, schau mal, was wird jetzt da was geben? Zündhölzl. Da lest ma kurz rein, vielleicht is es wieder was vom Leon. I know them now. Not monsters. Just sleeping. Waiting. Hunters. Like me. Just like me. Changed. Stronger. So much stronger. Hungry like you wouldn't know. She did it. Ganz wichtiger Hinweis. She did it. Sie ist schuld. I wish I'd ripped her belly open and pulled the thing out. Also das Voice Acting ist, gehört einmal angemerkt, ist sehr gut. Sie ist schuld, sie ist schuld. Ich wünschte, ich hätte ihr das Ding aus dem Bauch gerissen. Ich bin net so der Voice Actor, hilft net, hilft ihm net. Da haben wir noch was. Full of fucking monsters. Everywhere. Scraping through the ruins. Sniffing. Hunting. Trying not to lose it. Trying not to lose it, but I'm so fucking scared. Of them. Of me. Too scared. I keep blacking out. Waking up where I shouldn't be. I don't remember where. So angry. Nein, ich heiße Leon, ich heiße Leon, nicht vergessen. Okay, mir heißt ma Mindfuck Level 5000 plus. Es ist stockfinster, Alter. Steppt jetzt der Hurensohn da wieder umeinander? Let the fear take me. Ist jetzt der da runtergegangen, oder was tut er denn? Lampenöl. Oh, haben wir auch nicht mehr viel. Oh, jetzt wird's wieder eng, Alter. Jetzt wird's wieder eng, Alter. Ich hab gar keinen Bock nicht drauf. Oh, schaut gut aus. Da sind auch wieder so Viecher drin. Was soll denn da? Lass du doch mal meine Ruhe! Soll ich da überhaupt irgendwas? Ich weiß doch auch nicht. Hab ich da was? Links, links ins Loch hab ich. Oh, na, schnell weg. Oh Gott. Demonetized, da war a Pipperl. Entschuldigung, da war a Pipperl. War net mei Fehler, ich kann nix dafür. YouTube, bitte net. Ich kann nix dafür, das war nur a Statue. Was kann ich dafür, Alter? Wenn mittendrin a Pipperl daherkommt. Schon wieder, da sin überall Foods in die Wind. Foods. 10, okay. Mehr wo 10 gehört da. Oh. It's broken now. Um Gottes Willen, was is denn das? Just need to be quiet. Okay. Was is denn das wieder für a Scheißdreck? Ah, okay. Ja, toll, toll, wow! Ich muss bloß leise sein, leg die ganze Scheißbude lahm! Dass alles zerreißt! Shit! Run! Run! Lauf, lauf. Mal. Oh mein Gott. Ah, ja, mir gehn rechts, mir gehn rechts. Lauf! Oh mein Gott, so was hass ich. Ich hass so stark. Ich hasse es so stark. Wo muss ich hin? Da muss ich wahrscheinlich hingehn. Ah, fuck off. Ich hasse es, ich hasse es. Metter machen, Metter machen, mir machen Metter. Ich weiß net, wo mir die Metter hinmachen, aber mir machen sie. Schau dir den an. Das is die Usain Bolt, das is Boltin. Da kannst du machen, was du willst. Da, was das? Bitte sag ja. Oh ja, Lampenöl, tolles Öl. Lampenöl, gutes Öl. Lampenöl und der Bradl mit Zündeln drin. Oh, das is so anstrengend. Ich weiß net, ob ich's heut schon gesagt hab, aber ich mag nimmer. Oh Gott, damit! Der kommt noch, der Wichsdrescher, Alter. Lauf, laufi, laufi. Komm, laufi, laufi. Ja, links rum, hab ich schon verstanden. Komm. Oh ja, dann da links, ja, hab ich schon verstanden. Tschüss. Okay, tschüss. Ich lauf Vollsprint, Alter. Vollsprint, Alter. Ich hab hier, die Shift-Taste is gleich hin. Shift-Taste is gleich. Oh, schnell da. Ja, ja, da is gut, da is gut. Komm, außi. Oh. Ah, wie ich sowas hasse, ich hasse die da, die sind hinter mir gewatschelt. No. No. I will not put her through it. Not again. Kann mir bitte irgendjemand sagen, dass mir bald fertig sind mit dem Spiel? Schafft mir das nächsten Mittwoch? Oh ja, eine Maschine, schnell, eine Maschine! Eine Maschine! So. Alten Schund weg. Just. Neuer Schund eini. Neuer Schund eini. Druck, Druck, geh hin und vor. Hallo? There's definitely something. Ah, Laser, Laser. Oh nein, wenn die Viecher kommen, nein, nein, nein. Oh, ich hab verstanden, wir müssen da kurbeln. Ja, ja. Oh, da müssen wir alle eini-kurbeln schon. Ah ja, jetzt hat's schon. Ah, was is jetzt? Geh weg! Komische rote Letten am Boden. Wo sin die ganzen Kurbeln? Da is noch e Kurbel, das weiß ich. Hau ab mit deiner Letten am Boden, was is das? Gibt's jetzt bloß noch zwei so Dinger, oder was? Come on. Come on, quickly. Wie klangt das? Klangt dem das? Ich weiß net! Die scheiß rote Letten am Boden, lass mich! Oh Gott, nein, was is da? Lass mich, lass mich, geht das schon? Geht das schon? Nein, geht noch net, warum net? Da, wo is die dritte Kurbel, Alter? Da muss noch e Kurbel. Gibt's überhaupt e dritte Kurbel? Ja, es gibt e dritte Kurbel. Wo is die? Wo is die dritte Kurbel, Alter? Ah, da oben is. Komische, weiß ich net. Komischer Blablabla am Boden. Hashtag Blablabla. Das interessiert mich, die meisten von euch Blablabla schreiben da. Ah, Letten am Boden, ich bin net eingelaufen, ich bin ein Noob. Springen wir da um. Ah, verdammt, da hab ich rübergekackt. Alter, verkackt! Digga, du Kacknoob! Kann man das verschieben? Nein, kann man natürlich nicht. Ja, wo soll ich jetzt hier, oder? Nur drüber springen. Ah, hier, Pro-Gamer, Parkour. Tage-Parkour, Alter. Periode-Parkour. Mutterkuchen am Boden. Ah, Entschuldigung, du hast da deine Nachgeburt fallen lassen, was? Demonetized! I think that's it. So, firing the laser, Alter. Was mit Laser? Gib ihm Laser! Voll Laser, Alter! Geht das so? Ich hab doch keine Ahnung! Ich geh wieder runter, ich geh wieder runter, ich geh schon, ich geh runter. Da hat die wohl die Periode gegessen, mein Freund. Gegessen! Alter, jetzt ist der absolute Mindfuck am Start. Komm, druck aufs Knöpferl jetzt. Ja, schaut gut aus, schaut ihm gut aus! Schaut ihm gut aus! Abflug jetzt, Abflug! Mei, teleportier dich halt heim! Und nicht wieder in irgendein anderes Drecksloch, du Rindviech! Was ist mit ihr? Stirbt sie jetzt, oder was? Hush now, lullaby. Close your eyes, for sleep is coming. Hush now, lullaby. Mama's here, so don't you cry. Sehr beruhigend. Sehr beruhigend. Da hab ich was Besseres, gute Frau. Babypinguin, Bitch. No. No, oh Gott, wo haben wir denn jetzt halt? Fuck. Im römischen, katholischen Männerbad. I think it broke the portal. Natürlich ist Portal hie. Where the hell have I taken us now? Wow, haben wir wieder im nächsten Drecksloch. Ich bin begeistert. Wo haben wir jetzt? Alter, da haben wir wieder diese komischen Türöffner-Dinger. Und den nehmen wir jetzt einfach mal mit. Wir wissen zwar nicht warum, aber wir nehmen ihn mal mit. Hauptsache dabei haben, ne? Servus. Dann stellen wir nochmal sicherheitshalber da her. Schauen wir, was da los ist, wie spät ist. Baby Pinguin. Baby Pinguin, du bist zu flauschig. Baby Pinguin, Baby Pinguin, bist zu flauschig. Oh, Baby Pinguin, Baby Pinguin, es ist mir scheißegal, wenn du ausrutscht. So, jetzt pass mal auf, jetzt tragen wir das da mal genau da her. Oh, schade, hat nicht funktioniert. Oh, das ist ein Hebel. Hebel! Betätige den Hebel. Nothing happened. Oh, da ist noch so ein Ding, schau. Noch so ein Ding. Ja, da hab ich beim ersten Mal schon nicht so ganz verstanden, wie das funktioniert. Muss das in Sichtweite von so einem Ding sein, oder was zur Hölle ist das? Doch keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, Alter! Ein Babypanda zu reißen, der bei der Stimme ist die beste Stimme, Alter. Beste Stimme, Alter! Ah, stinkt wieder nach Rätsel. Stinkt wieder nach Raumschiffrätsel, Kinder. Raumschiffrätsel. Raumschiffrätsel. Nehmen wir das zweite Teil damit raus. Ob das gefällt, das brauchen wir. Kann man die zwei miteinander verbinden? Vielleicht geht das eine bis zu dem einen Raum. Ja, vielleicht geht das ja bis da oben gegangen. Schauen wir jetzt mal nach. Da schauen wir jetzt mal nach. Was? Ich würd sowas von für Karten zum Bierkonzert. So, warte mal. Das platzieren wir jetzt mal da so. Da sind nämlich die Dinger grün, vielleicht gelangt jetzt das bis da oben, weißt schon. Damn it, that hurts. Scheiße, das tut weh. Was tut denn weh? Ich hab überhaupt nichts da. Ich versteh die komischen Schlüssel da nicht. Was ist das? I don't get it. Keine Ahnung, gehen wir mal in den nächsten. Wo kann man an denen Dinger da jetzt irgendwas tun? Nein, keine Ahnung. Schauen wir mal durch. Schauen wir, das ist die Erforschung für den nächsten Mittwoch. Gleich mal die Lage checken. Was da los ist. Das is uff alle Fälle stockfinster, das is alles, was ich weiß. Okay, do kann ma noch so en Schlüssel holen drin. Okay. Do kommt e Licht eina. Offensichtlich kann ma net so weit unten sei. Hängt irgendein Lettner. Was is denn das eigentlich? Was deren denn diese vier Tussis do? Was deren denn die? Den heiligen Kringelpimmel anbeten, oder was soll denn das werden do? Keine Ahnung. Was, bei Visage war mehr los? War ich mir net so sicher. Do war ich mir net so sicher. Do kriegst net so oft die komischen Viecher ins Gesicht. Aber Visage hat einfach e andere Stimmung und e andere Umgebung. Ich find generell so Irrenheiser, Krankenheiser und so Heiser, wahrscheinlich, weil's einfach näher sin, ja, weil ma's einfach kennt, find ich immer schlimmer wie so komische Pyramiden und so en Psychomist do. Wart einmal, wie weit geht denn das? Wieso geht das jetzt das bloß bis do her? Das versteh ich net. Ja, obwohl, ich versteh's schon, das muss in Sichtweite von dem Zeig do sei. Das heißt, jetzt pass Obacht. Jetzt nemme ma das do mal mit. Vielleicht kenne ma do unten das dritte holen, das werden ma wahrscheinlich brauchen. Ja, oder? Ja, das geht bis do her. Zack. Was? Also du meinst Zuschauerzahl, Birgit? Ja, das war aber auch klar. Visage is das inoffizielle Highlight des Kanals, wenn ich so drüber nachdenke müsst. Mich wundert's fast, das ist Jammern auf massiv hohem Niveau, dass wir einen Rekord nicht geknackelt haben. Aber wir waren so knapp davor. 50 Leut mehr, dann hätten wir den Zuschauerrekord ever geknackelt. Die Frage ist, wo sind wir jetzt, Alter? Hier, Zündeln haben wir auf alle Fälle gefunden. Zündeln in der Ägypterschüssel. Mit Musikwechsel, das heißt, das ist nie was Gutes. Was ist denn das? Uh, ein vorzeitlicher. Was ist das? Eine Lampe. Okay. Keine Zeit zum Lesen für einen komischen Schwurbelscheiß, ey. Keine Zeit zum Lesen für einen Schwurbelscheiß. Auf alle Fälle, oh, was haben wir da? Lampenöl? Das nehmen wir schon mit. Das nehmen wir eben schon mit. Und den Schlüssel nehmen wir auch mit. Kann man eigentlich mehrere Sachen dran? Wahrscheinlich nicht, gell? Nein. Kann man nicht mehrere Sachen dran, müssen wir schicken. Das machen wir noch. Ich find, das Game is ein bissel predictable, weißt schon. Mister Flowbot oder Flubot, ich weiß sehr genau, was du meinst. Sehr genau. Aber es ist nicht schlecht, muss man ihm lassen. Also die komischen Viecher sind gut gemacht. Kannst sagen, was du magst. Ich find's ein bissel abgedreht mit diesem abgespaceden Scheiß da. Das in der ägyptischen Höhle und so war schon gescheit asozial und das jetzt auch grad mit den Viecher und so. Aber in diesen Raumschiff-ähnlichen Umgebungen da, schwierig. Bissel. Da find ich, verliert's ein bissel an Zug. Das mit dem Labyrinth war schlimm. Wenn's nicht kaputt gegangen war, sowas macht mich grantig, das macht viel vom Spiel kaputt. Schauen wir mal, ob das also funktioniert, wie ich mir das vorstelle. Ja. Tut es. Oh, wir haben einen Journaleintrag. Ja, wow. Aufgaben. Offensichtlich betätige den Hebel. Da gehst her. Da gehst du her. Oh, da hat's Baby, Baby hat gewackelt, pass Obacht. This doesn't get any easier, does it, Amari? Wow. Gut, dass es Baby gekriegt hat. Jetzt werden wir mal den Hebel da betätigen und schauen wir, was passiert. Wahrscheinlich geht ja die Tür auf, nehme ich an, oder? Was passiert jetzt da? Hallo? Was war jetzt? Was ist jetzt passiert? Hallo? Hallo? Some sort of performance? Vorstellung. Presentation? Warum hab ich das Gefühl, dass ich mich da einstellen muss? Haben wir sonst noch irgendwas übersehen? Hat's hiermit auf sich? Ja, ja, da hinten wird man schon wieder in so eine komische Lett reingeschmissen. Ich seh's genau. See what you did there. Schauen wir mal. Ah, da is noch e Knepferl. Da hammer noch was. Okay. Okay, das schauen wir uns aus der ersten Reihe, schauen wir uns das an. Ja, irgendwie hat's schon was, die Umgebung und die Atmosphäre und so. Ich weiß es auch nicht. Was tun sie denn jetzt, Alter? Alter. Schon wieder e Pipperl! Geh weg jetzt mit deinem Pipperl! Alter, was ist das da? Schau mal. Was passiert jetzt? Laufen jetzt so Scans ab, oder wie? Ja, jetzt wird das Pipperl gescannt, pass auf. Und jetzt? Oh mein Gott, was kommt denn jetzt? Und jetzt? Analsonde. Ja? Hallo? Hallo? Nee, wir müssen uns jetzt selber. Das ist gar nicht so blöd, Herbert. Das ist gar nicht so blöd, Herbert. Ich hab dich schon gelesen. Hab dich schon gelesen. Erst wieder die Hälfte versauen wir vom Stream oder den ganzen und dann können wir am Geschäfteln. Ja, ja, das sind wir die Lieben. Wir stellen uns jetzt da selber auf. Zur Not, zur Gaudi ist die Treppen da wahrscheinlich nicht dort und tun wir da so einen Typen her. Da kommt garantiert jetzt noch einer raus. Ja, genau. Den werfen wir jetzt raus und hocken uns selber ein. Wird schon der Plan sein, nehme ich an. Ah ja, jetzt ist der leere Käfig da. Ja, wunderschön. Super Plan, würde ich sagen. Ja, super Plan ist ja das. Super Plan. Hau rein, Alter. Alle, gib ihm. Ja, gib ihm. Sehr schön. Sehr schön. Das schauen wir uns jetzt noch. Das schauen wir uns jetzt noch, oder? Muss jetzt selber einen Hebel betätigen, sehe ich das richtig? Jetzt sehen wir gleich unser Baby im Bauch. There you are. I'm sorry. I'm sorry, little one. Happy tears, I promise. I thought you might be a dream. Or that something had gone wrong. Für eine Abtreibung drücken Sie bitte den roten Knopf. Psst. Hoppla. Oh Gott, was ist denn jetzt wieder? Ich hab einen Heiligenschein. Oh! I don't like this. What does it mean? Sickness. Sickness. Wasting. The child will be born with a sickness. It will waste her to nothing. No. I can help her. I can save her. Fremdkörper erkannt. Beginne mit Extraktion. She's ill. She's ill, I remember. Oh, God. Just like Alice, what do I do? Böser Witzbürger, ja. Henry! Und derb über alles Witze mache. Über alles, auch über das. Follow me. Follow me. Das heißt, wir müssen in das Ding einsteigen. Dann einen Hebedrucker, lass mich raten. Stell dir vor, da wär kein Baby angezeigt worden, wie der Darth Alien schreibt. So, jetzt müssen wir zuerst den Hebedrucker wahrscheinlich. Ja. Ja, was? Nicht den Monitor ausschalten, du Spacken. Der Fötus Deletus. So, und einsteigen. So, ja, passt. Jetzt fahr uns aus, komm. If there's something in here that can help you, I've got to try it. Anything. Also unser Baby ist auf alle Fälle krank. Vielleicht hat das Baby die komische Krankheit, dass man zu so einem komischen Viech wird. Oh Gott, was passiert denn jetzt? Oh Gott, wo fahren wir jetzt? Das ist wieder, weiß ich nicht, Geisterbahn in Richtung Hölle, Alter. Was ist denn das da, Alter? Werden dann die Toten runnergekarrt, oder wie? Oder? Shit! Shit. Oh, damn it! Ja, das war völlig unerwartet, dass uns die jetzt da. Lass mich raten, da rennen jetzt ein paar so Tote umeinander. Lass mich. Wen haben wir da? Das ist der, den wir grad geholt. Ah ja, da ist was. Achtung. Ja, schön. Immer schön in die schönen finstern Löcher rein. Very nice. Very nice. Und wir schlendern durch die Gänge ein ins enge Loch. Nice. Und noch weiter? Nö. Wie viel Lampenöl haben wir noch? Mach ihn voll, Alter. Mach ihn voll, Alter! Spätestens überhaupt. Naja. Naja. Drauf geschissen, Alter. Drauf geschissen, Alter. Scheißegal, wie spät das ist. Treppen auf ist gut. Hab ich gehört. Treppen auf ist gut, hab ich gehört. Da, Lampenöl hab ich gehört. Da geht's nicht weiter. Oh mein Gott, wo sind wir jetzt? Wieder oben, da, nein, schon wieder so Fackeldinger, so grüne, da kommt wieder das Arschloch aus dem Loch raus. Welch Ironie, das Arschloch aus dem Loch. Toll, wow. Haben wir da so? Das schaut wieder so nach Labyrinth aus. Krieg ich schon wieder das Kotzen. Muss ich wieder kotzen. Hilft uns nix. What the hell is that thing? Oh mein Gott, was war denn das? Oh na, da hängt da so ein halber Haring drin. Wetten, dass er was tut? Wetten, dass er was tut? Ah, doch nicht. Oh mein Gott, was war denn das? Weil die Viecher noch nicht gelangt haben, oder was? Kommt jetzt der Riesen-Cthulhu und kreit vom Himmel runter. Da vorne. Wetten, dass wieder 5 Meter vorher irgendwas zusammenbricht oder sonst irgendein Scheiß ist, dass ich auch nicht rauskomm? Möchtest wetten? Oh, my heart. Oh, hast die Tür übersehen. Merci für den Euro. Die Fuz in der Wind, die hat der Foodlab Franz gemacht. Das hast du richtig erkannt. Oder ich wär nicht enger gewesen. Was? Ah, Errungenschaft, haben wir wieder ein Kapitel abgeschlossen. Die, was, Diagnostikerin haben wir gekriegt. Ja, da haben wir mal richtig froh, dass wir da sind, oder? Ja. Und was das für ein Riesendrummviech war, das erzählt euch nächste Woche der Babypinguin. Ich sag's euch, ich mag nicht mehr. Ich bin fertig mit der Welt. Ich bin fertig mit der Welt. Mag nicht mehr. Na, mag nicht mehr. Kannst du mir mal am Arsch lecken, Alter. Na, mag nicht mehr. Na, bin ich raus. Bin ich raus, Alter. Bin ich raus. Also Ruhe. Es war halt anstrengender, noch anstrengender, wie ich gemeint hab, dass es wird. Ey, fix, Alter. So, ich hoff, ich hab keinen übersehen übrigens. Opa, merci für den Euro, Maxi, merci für den Drilling, Klausi, ich hab die Ehre im Vollbiss gemacht und hast du die übersehen mit deinem Euro. So. Was, hast keinen Bock heut? Wieso denn? Hab ich doch eh Bock. Ja, die eine Stell hat mich ein wenig getriggert, da wo sich das Spiel quasi aufgehängt hat, wo wir nimmer weitergekommen sind. Und es war aufgehängt, weil die zwei Türen zu waren und das macht halt einfach keinen Sinn nicht. Schade drum, ja, haben wir eine gute Viertelstunde verloren oder 20 Minuten. Naja. Was soll ich sagen? Was soll ich sagen, Alter? Leute, 10 nach 10. Ganz wichtige Ansage. Little Hope haben wir am Samstag gespielt. Domi, merci as always. Und ich hab gesagt, wir spielen am Samstag weiter. In Little Hope. Sind wir aber 10 Minuten vor Ende. Wegen 10 Minuten schalt ich den Stream nicht ein. Und ich mag nicht zwei Sachen gleichzeitig spielen und überhaupt und sowieso. Und das Allerwichtigste dabei ist, ich mag einen Samstag-Stream nicht ankündigen. Der kommt, wenn ich Bock hab, und wenn er nicht kommt, dann kommt er nicht. Ich mag nicht, dass, wenn ich dann nämlich keinen mach, ich mach zweimal einen Samstag-Stream, dann heißt's am dritten Samstag nämlich von ungefähr 30 Leuten auf sämtliche Plattformen, Discord, Facebook, YouTube, Kommentare und was weiß ich was, ist halt kein Stream, und das nervt mich anders. Das ist, weil halt da dann einfach aus meinem Hobby einfach ein Muss wird und dann hab ich noch weniger Bock, wie ich am Samstag dann, wenn ich keinen mach, eh schon hab. Und ich tu halt einfach nur, wenn ich mag. Okay? Ich glaub, da ist mir auch keiner bös. Sonst wird das nämlich ein Chaos. Natürlich bleibt Montag und Mittwoch fest, an das halten wir uns auch. Das wissen mittlerweile alle. Machst du noch den Covid Rage? Wollte. Wollte. Es gibt sogar ein Video dazu, was ich wieder gelöscht hab. Warum? Weil ich einfach meine Finger nicht davon los. Ja, politische Bullshit-Scheiße hat bei mir einfach nichts verloren. Deswegen mach ich nix. Die Julia schreibt, das Spiel war irgendwie voll unlogisch. Das ist richtig. Das ist unlogisch. Das ist korrekt. Also, weißt du, so unlogisch ist's nicht, aber es ist ein Mindfuck Level 9000, Alter. Und ich hab mir nach Amnesia Rebirth Walkthrough gesucht und der spielt das auf 6 Stunden durch. Also ich schau mir zumindest an, wie lang das die Walkthroughs sind, und dann weiß ich ungefähr, wie lang das ich brauchen werd, nämlich ungefähr 30% mehr. Ungefähr. Erstens, weil ich mich anstell wie ein Vollidiot ab und zu mal. Zweitens, weil ich halt viel schmatz und weil wir halt einfach einen Stream draus produzieren. Und deswegen dauert es in der Regel 30% länger, wie wenn das jemand spielt, ohne dass er auf was aufpassen muss. Wann spielst denn wieder Visage weiter? Am Montag gibt's Visage Kapitel 3. 6 Stunden Spiel plus 3 Stunden Einscheißen. Auch, ja. Oder 6,5 Stunden, glaub ich. So No Commentary Walk. Ich hab keine Ahnung, ich hab mir nicht angeschaut, das war Thema Verfehlung. Ich schau mir doch nicht einen Walkthrough von einem Spiel an und dann spiel ich selber. Was ist denn das für Behinderung? Nico, Omas, mein bester Streamer, das ist übertrieben, aber Dankeschön. Gibt es wieder ein Weihnachtskruzifix? Na, warum? Kirche hat sich nimmer gerührt. Vielleicht haben sie es verstanden, dass es nach hinten losgeht. Geleck, 6 Stunden, da tät ich sterben. Wieso denn? Wir spielen diese Zeit, wir spielen ja schon 6 Stunden. Das ist ja der dritte Amnesia-Stream jetzt schon. Also wir haben ja quasi schon 6 Stunden gespielt. Deswegen gehe ich davon aus, dass wir nächsten Mittwoch fertig werden. Ja, da hoffe ich, dass dann auch wieder ein paar dabei sind, die das Spiel schon haben, die mir dann ungefähr sagen können, so, du hast nimmer lang, spiel weiter. Und das ehrlich machen. Leon Wolf. Das war der persönliche Böbi-Trete. Scheiß Böbi-Trete. Aber es ist halt schon, leck mich am Sack, Alter. Das ist halt schon anstrengend, gell? Also ich bin froh, wenn die Horrorkacke vorbei ist. Sag ich, wie es ist. Sag ich, wie es ist. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn es euch gefallen hat, Daumen nicht vergessen für die YouTuber. Für alle, die neu dabei sind, ich stream gleichzeitig auf Twitch und YouTube. Deswegen fragt sich Twitch manchmal so, what the fuck redet der von scheiß Daumen nach oben? Wer noch kein Abo da lassen hat, Abo da lassen, tät mich freuen. Weiß, der Daumen, der kostet eigentlich noch nicht einmal was. Dankeschön. Ja, Twitch macht Daumen-Emoji, das ist okay, lass ich auch durchgehen. Das Spiel ist nicht schlecht. Also Amnesia an sich ist nicht schlecht, aber Visage ist besser. Ist einfach eine andere Atmosphäre, das taugt mir einfach besser. Keine Ahnung. Vom Prinzip her sehr ähnlich. Bloß, dass im Visage kane Rätsel net sin. Oder extrem wenig. Na ja, ansonsten dad ich sagen, Leit, es is halt eine absolute Hassliebe. Ich hass die Spiele, ich liebe diese Spiele. Ich weiß net, was ich da sonst noch dazu hinzufügen soll. Ob's jetzt halt, was? Herr Löwensepp! Ah, hier, wenn mir da, lesen mir mei letzte Donation, bla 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 bla. Nervt's mich net! Wie war das? Oder wann war denn die? Vor 2 Stunden? Find ich net! Wo? Find ich net, find ich net! Was, find ich net! Wo? Ja, tut mir leid, da find ich net. Da sin 5 Millionen. Find ich net. Sag ich, was is, ich find's net. Doch, da is eine. Servus miteinand. As fuck, an schaurigen Stream heit wieder. Grüß aus Cham. Grüß nach Cham. Bussi, Herr Löwensepp. So, wer war jetzt das wieder? Merci, Alter! Böbi tritt vorbei. Merci. Mike, wie schaut's mit Plätschmatz aus? Geht mir unglaublich ab, vor allem am Freitag. Jetzt chillt's einmal. Das is immer noch mei Hobby. Na, ganz wichtig, ganz wichtig. Mir dun net total durchdrehen. Wenn ich nämlich in der Woch dann vier, fünf Mal stream, dann stream ich in 2 Wochen gar nimmer, weil ich nimmer mag. Ganz einfach. Ich hab a ganz normale Arbeit, ich arbeit zwar bloß halbtags, aber das hat en Grund, weil ich eben gern mei Ruhe hätt den ganzen Tag. Weiterhin Montag, Mittwoch, am Wochenende in der Lockdown-Phase gibt's en Spontanstream, wenn ich will. Und wenn ich net will, dann will ich net. So, was steht da vor 2 Minuten? Samstag hab ich Geburtstag und man kann net feiern. Scheiß Lockdown. Die hast gemeint. Die hab ich übersehen. Ich hab abgescrollt wie en Vollidiot. Dann alles Gute im Voraus, falls wir uns bis dahin nimmer sehen und dann feiert's halt allein. Saufst du allein en Kasten Bier im Pfotzen. Warum net? Warum net? Einfach, weil du's kannst. Merci dir an dieser Stelle. Aber jetzt, ja, seid halt net so gierig, wie war denn das? Hä? Seid halt net so gierig. Was is das? Seid halt net so gierig, was is das? So. Machen wir noch kurz den hier. Ah, damit wir besser schlafen können, weil sonst wird das nix. Sonst wird das einfach nix, Leute. Sonst wird das nix. Und dann, ja, dad ich sagen, bis zum nächsten Mal. Wann das is, is mit Sicherheit am Montag mit Visage Kapitel 3. Ich hoff Finale. Ich hoff, dass wir durchkommen. Ich weiß net, wie weit dass wir sind. Da schau ich mir, könnt ich eigentlich auch mal nach einem Walkthrough schauen, wie weit dass wir sind. Und ansonsten sehen wir uns dann das zweite Mal spätestens nächsten Mittwoch mit Amnesia Teil 4 und hoffen wir, wären wir da auch fertig. Und was wir dann spielen, is wahrscheinlich Assassin's Creed Valhalla. Irgendwas, was auf alle Fälle bunt is und was mit Leit umbringen zum tun hat. Ha, irgendwie müssen wir uns abreagieren. Der Doom DLC am Mittwoch dazu vielleicht. Ja, oder am Samstag. Ach, mir werren's sehen, Leit. Weißt, was ich euch sag? Schlaft's gut, lasst euch net vom Gollum fressen und jetzt gute Nacht miteinander. Habe. Habe. So, oh, Spiel muss ich noch speichern. Brudi, Spiel muss ich noch speichern. Speichern und beenden, ja. Hört sich gut an. Jetzt schleicht euch ins Bett, Leit. Merci fürs Zuschauen. Press F for Respect für die Moderatoren. Merci für die ganzen Donations. Merci, nein, jetzt is a Ruhe mit euch. Ein fettes Merci. Ihr braucht euch nicht bei mir bedanken. Ich muss sagen, merci fürs Dasein, merci für das alles. Das werde ich wahrscheinlich ins letzte Video dieses Jahres sowieso auch nochmal packen. Demnächst kommt übrigens auch das Special-Motivzeichnen, die Streams kommen demnächst auch, damit das Anfang Dezember fertig is, in 3, 4 Wochen. Und überhaupt und sowieso. So, und jetzt schleicht euch. Gute Nacht miteinander. Hauen Sie hinein. Achtung, gibt's nochmal die Böbi-Trete. Böbi-Trete! Hab ich! Ist das so behindert? Bis spätestens nächste